that's Hannah, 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 Hannah. It's the guest, guest, guest. I'll turn my back and cover the aerials. I've got my back to the aerials and covering the aerials. Yeah, okay, and then I uncover. So if I'm facing you, Mark, is that solid? Okay, if they're in plain sight, do they look good? Okay, I think we're where we were, Rodri, so we'll keep them as they are, yeah? Brilliant. Okay, I'll power them down.
Prynhawn da, a chroeso cynnes nôl I faes y sioe yma yn Llanelwedd, ar Prynhawn ddydd Mercher. I chi'n gweld, mae yna filodd o bobl yma, y Prynhawn yma. Mae yna gryn edrych ymlaen ar gyfer y cobiau a'r meirch pan fydden nhw yn dod mewn i'r Prif Gylch ar gyfer cystadleuaeth y meirch hun. Ond cyn hynny, mae yna olygfa gwych o'n blaen ni fan hyn yn y Brif Eisteddle. Dyma ni y pencampwriaeth gyrru, ac yn mwynhau'r gystadleuaeth wrth yn ochr I, mae David Oliver a Rob Jones. Croeso nôl. Diolch, Heledd. Ti eisiau gweud diolch efo, David? O, diolch yn fawr, Heledd. O ti mewn yn y gystadleuaeth? Oeddwn ni yn dilyn yn fanwl iawn. Felly war y teg, mae'r gystadlu wedi bod, ond I ni nawr yn y bencampwriaeth. Mae yna gynnig a chroeso I fwy I ddod yn ôl, doi sydd wedi dod. Wel ie, beth sydd gen I wedi pencampwr arddangosiad masnach, ysgafn, sef yr un dyn ni'n gweld yn blaen yn ei rwan, sef hen cerbyd fysa gyda'i ar gyfer masnacha ac pencampwr y gyrru Cymreig, felly dyma'r cobyn, a mi oedd y dosbarthiadau i'r rhai Cymreig yn cael eu cynnal yn Cylch Ceffylau Ddoi, a dyma ni'r pencampwr o dosbarth i'r meirch y cobio Cymreig. Dyma Horeb Joseph gyda Declan Davies. Yn amlwg yn dipyn o gymeriad ac yn boblogaidd iawn dy gynulleidfa. Wel, I ni'n digon gweld digon o Declan yn arwen ceffylau, wrth gwrs, a ni'n hofio, wrth gwrs, bod e'n gallu gyrru a mae'n gwneud gwaith taclus iawn. A ceffyl yn symud yna, chwarae teg fel o. Yn rhydd iawn. Ydy. Wrth gwrs, yn yr adran y gyrru Cymraeg, fe oedd na ddosbarthu am yr adran A ac yr poni C. A wedyn oedd rhyw ddoi ddosbarth, un yn meirch, y cobyn march, a'r llall wedyn adran dy caseg neu adfarch. Yn beirniadu. Completely different outfits, but most probably both of these horses could exchange the vehicles and they would be just as happy. Felly cyfle I ni edrych yn fanylach ar y cerbyd a'r gyrrwr hefyd gan gofio bod y llun cyflawn yn cael ei feirniadu yn dywe. Meddwl am y gwaith sy'n mynd mewn I baratoi yr cerbyd a'r ceffyl maen nhw'n sgleinio yn dyn nhw gyd. Beth wyt ti'n meddwl yn gwerthu dy gwed? Llath bydden ni'n meddwl. Wrth yr peth sy'n tu ffrant hwnna. Y beirniadu mae'r Mrs Caroline Day-Leach o swydd Arby. Ac Caroline Day-Leach fyny yn cael cyfle, dyna hi fyny yn cael y cyfle I edrych yn fanylach ar y ceffyl a'r cerbyd hefyd. A mi oedd hon yn ddewis poblogaidd iawn yn doedd yn y Brif Eisteddle. Oedd e'n adran cryf ac digon o bobl wedi aros I gael gweld y cystadleuaeth hefyd. A wy'n credu rhwng y gystadleuaeth yma a'r ffaith bod ni wedi gweld gystadleuaeth y cyffylau trwm yn dod mewn i'r Prif Gylch. Oedd yna dimlad o edrych yn ôl yn dod. Ie. Ni wedi sôn digon am John Kirk yn beirniad yr adran D. Wrth gwrs mae'r meirch I ddod yn yr adran D, ond ni wedi trafod digon am cefnder John yn gyrru busnes yn Llundain a ceffyl a cart I ddadcu. A dyma fe mewn pictiwr, dyma beth mae John Kirk yn cofio. Cyn y ceir. A meddwl cael rheolaeth o'r ceffyl yn rheoli'r cerbyd. Ie, ydy.
Dipyn o blwydd o'r eisteddle yn boblogydd iawn. Mae'n symud yn dda. A dyna ni Gold Top a John Henry White yn eiddo i C. McDermott. Ac chi'n nabod y gŵr arbennig yma yn dipyn o gymeriad. Declan Davies, odi, neu digon o ennill mewn llaw, a tipyn o siom i fi, wrth gwrs. Dim bod fi'n dilyn y gyrru i weld ar y cerbyd y tro hyn. Ac wrth gwrs wedi bod yn bencampwr yr adran gyrru Cymraeg. A mae'n dangos i sgil le mae'n siŵr fel rhywun sydd yn gallu arwen a hefyd â gyrru cerbyd. Odi, wir. And that suggests really that those turnout without Beth am y grefft o yrru fel cystadleuaeth? Wel, mae tipyn o sgil yn dwi. Ti'n gwybod, mae yna gerbyd hir gyda ti i ddechrau. Ond ti'n gwybod, mae'r siarad gyda'r ceffil yn dwi, rhan fwyaf. Na, wy'n tynnu hetoff i Declan, mae rhaid gweud. Mae tipyn o waith. Coreb Joseph sydd fan hyn. Coreb Joseph o'r march Coreb Eryl Rhys a'r gaseg Fron Draig y Dolly D. Wy'n cofio clywed y gymeradwyaeth yma ddo. Mi fues di meddwl yn edrych ar y bencampwriaeth yn dod David? Do. Oedd o'n enillydd poblogaidd ddoe. A mae'n gystadleuaeth boblogaidd? Yndi, mae yna diriwiad yn does yn y nifer sydd yn cystadlu. Mae'n tyfu, wy'n credu, mae'r gyrru yn tyfu yn dwi. Blynydde nôl mi fysa'r Prif Gylch yn llawn o'r rhai yn gyrru. A mae'n crefft, dwi'n meddwl, sydd ar hyn o bryd, sy'n ni'n Rob yn cytuno, bod de Lloegr, mae hynny'n ardal sydd yn dieddol o de ddwyrain Lloegr yn ardal sydd yn gri ar gyfer y gyrru. Mae'n dod yma i gystadlu. A Declan yn mwynhau clywed dorf. Un beth sy'n o hyd yn taro fi, yr unig beth wi yn deall am bwyty gyrru yw pris y cerbyd na. I bobl yng Nghymru, bydd diddordeb mawr gyda ni yno fe. Wel, mae prisiau y cerbyd yma'n, ti'n gwybod, dim milodd, mae fe lot fwy. Ydy, ni siarad degau o filodd? Wyt yn rhwydd, ie. Mae oedran arno nhw, ti'n gwybod. Dim beth newydd yw hwn fel arfer, ti'n gwybod. Mae bobl yn edrych yn galed i ffindio rhywbeth, ti'n gwybod, hen ffasiwn, rhywbeth sy'n gallu wneud y gwaith heddi. Ydy, tipyn bach o arian. Ti ôl y ceffil bach hyn, a mae Declan yn eistedd arno. A'r gwaith cynnal a chadw y cerbyd. Lot o waith. I gadw e fynd. Lot o waith atac fyd ar ceffil. Mae hwn yn adran, ti'n gwybod, mae fe'n waith caled i ddod i'r cylch gyda hwn. O'n i'n sôn trwy'r wythnos am y gwaith sy'n mynd i baratoi caseg neu, ti'n gwybod, rhywbeth i ddod mewn llaw. Ond meddwl a di, mae double whammy da ti fan hyn, oes e? Oes. Mae'n elfennau i gyd. Ia. Gobeithio ddim cael damwen ar cerbyd pwysig na. Iawn, falle bod yna benderfyniad yn weddol agos. Pa un i chi'n credu eitha hi? Mae hwnna'n anodd. Wi'n mynd i fynd am Declan. Ie, a thyn well. Na, dwi'n meddwl y masnach sy'n mynd â hi. I fe, wel, dyna ni heledd beth i ni'n gwybod. Mae e'n pictiwr, mae'r rhaid gweud yn diwe. Mae e'n pictiwr. Dyna chi Gold Top a Henry White yn gyrru. Wi just wedi deall. Gold Top, ti gwrthi y llath. Ie. Nawr te, do'n ni ddyn o lam, boys. Ti'n cael, John? Odw nhw wedi. A gofio fi, mae eisiau llath, dyn ni'n rhaid i heledd gael ar ei ddala fe ffordd pastor. Mae'n wythnos ddwys, mae'n wythnos hir o geid i fyddiant. Competition to 2-1-5, C. McDermott with Gold Top. Cyfle i gael y llun ar gyfer adre
Llongyfarchiadau mowr iawn I Gold Top yn ennill y pencampwriaeth gyrru Cymreig heddi. Mae tipyn o'r beirniadu fan hyn yn digwydd yn y cylch ceffylau hefyd yn dos. Oes, mae'r cylch cyffyle, dyn ni'n tueddol anghofio am beth sy'n digwydd lawr fan, achos bod ni yn canolbwyntio fan hyn ar y brif gylch, ond mae yna dipyn o gystadlu lawr fan, gystadlu brwd, lot o ddosbarthiadau, ac wrth gwrs, dyn ni'n gweld nhw falle hwyrach yn yr wythnos I ddod i'r brif gylch I gystadlu mewn pencampwriaethau. Ie, mae rhaid cofio mae'r cylch y cyffyle dechrau bore dydd Llun fel ni yn y brif gylch. Mae mwy bysi wedyn ni a dosbarthu ar adran lefel wedyn David. Fe welwn ni'r pencampwr yn dod i'r cylch hyn I gystadlu yn prif pencampwriaethau yfori. Ges I gyfle I fynd lawr I weld y cylch ceffylau gynne ac digon o ddiddordeb draw fyny hefyd. Oedd. Ac wrth gwrs, drws nesa'r cylch ceffylau ni, mae pentre y ceffylau trwm ac mi oedd fyny yn llawn. Cymaint o ddiddordeb gyda y brydiau fel y Clydesdale a'r Shires. Wel, dyna beth da. Wel, ni ddim yn gwybod bod nhw'n na. Odi. Fynig a pip. A'r American Belgian. Taldra. Right, ie. 19. O uchder? Ie, o ran uchder. O ti'n cael dwtio nhw, neu? Ot, o'n nhw'n cael... Watchio dy drad? Ie, fi'n gwybod. O'n nhw'n cael y cyfle I ddod mas, o ti'n cael y cyfle fynd lan ati nhw, I ddod yn agos iawn ati nhw, a mae'n hyd yn oed un a ebol bach draw na. O, bach, dim bach wedyn ni. Wel, ie, gan gofio'r cefndir, ond na, fe'n yn gyfle gwych I bobl I ddod yn agosach at y creaduriad arbennig. Ond mae'n sylw ni ar hyn o bryd ar bencampwriaeth y gyrru Cymreig, a dyma ni'r un ddath yn fuddigol. Llongyfarchiadau mowr iawn I Gold Top. Eiddoes I McDermott a John Henry White fyny yn diosg I het ac ar ben I ddigon. Odi, mae wedi creu pictiwr bach perffaith yna, yn diwet, mor y ceffil Palomino a lliw y cerbyd. Popeth yn sgleirio yna. Cobin, David, Oliver, wedi ti hwn? Wel, rhyw groes falle. I fe? Ie, wel, llyn mwyn siŵr, ond mae'n bendant gwaith cobin yna fo. Yn sicr. Odi, mae'n mynd at I nôl yn diwedd. Mae'n rhywbeth hyfryd yn does ynglyn â'r weld ar masnach. Ie, a mae ddyladu yma milltirodd bob diwrnod yn mynd â llath I bawb I roi yn I te cyn yr cerbyd y ceir a popeth arall. O, hwnna'n hyfryd. Yn diwedd. Yn diwedd. Siwr mynd dipyn o bwysau yn yr cerbyd yna hefyd. Mae'n rhaid bod y Gold Top yn eitha ffit ac yn gry. A pŵer yn does. I'm sure that those are jumping now very close to one of the most important classes this year in the Royal Welsh. You'll complete the voice of it. I believe that it is edrych mlaen fawr iawn I weld Te. Mae'n wag am nawr, ond ddim am hir. Ti bron o bod yn gallu clywed y tywelwch os dwi hwnna'n ei synwyr. Wel, da chi'n gweld fan hyn bod nhw'n ymgynnull, y meirch yn ymgynnull yn
yn y collecting ring ac mae'r awyrgylch wedi newid. Wy'n dwlu ar y gemau. Mae'r perchynog a'r bobl sy'n dangos yn chwarae fan hyn. Wrth gwrs ni'n gweld y Gylch casglu yn llawn, ond fe fydd na siŵr o fod hanner y dosbarth still yn y stabal yn cuddio. Bydd na rhywun fydden nhw ar y ffonus y middle lawr fan hyn, pawb yn trafod efo'i gilydd. Ydy'r amser iddo lawr eto, a maen nhw eisiau dod fewn ar yr amser cywir i wneud yr impact mwyaf. Dim eisiau dod fewn, mae pawb yn rhedeg. Just ag on... Dal nôl. At y diwedd, na'r lle gorau, ond cyn bod nhw'n cael gat na. Blynydde nôl, mi oedd yr enwog David Weeks, Prydfa Ebw, a fysa'r giatid i cael, ac oedd Ebw Victor yn dipyn o symud yn anhygoel, a dipyn o ffefryn gyda'r crowd. A wrth gweld bod y dosbarth bron ar ddechrau, a bod y gati'n agor, oedd o fel pobl yn fatha'r môr gwahaniaetho, a'r Ebw Victor yn dod a oedd e fel diw yn dod trwy drws yn dod. Fysa'r sŵn yn eisteddle ac o amgylch y cylch ma'n anhygoel. A mae'n rhaid cofio, wrth gwrs, mae'n reol gyda y gymdeithas y sioe, amser mae'r gat na'n cael, wyt ti ddim yn cael dod mewn ar ôl ni. Ond oedd y ceffyl bach na lwcus iawn, dim ond just wneud i'r cylch. Mae dylas yr gat wedi gael. Mae'n i fod yn deg, boes y cymoedd. Ydych chi'n mynd? Wel, dyma ni. Prynhawn mercher, Prynhawn chwedlonol, Prynhawn y cobiau. Mae'r brif eisteddle'n llawn a llygad y byd ar un o uchafbwyntio'r sioe. Wrth i'r clwydi agor, i ni'n croesawu'r meirch hun i mewn i'r prif gylch. Mae'n theatr a mae'n sioe. A'r llen yn codi ar y cystadlu. Ac wrth yn ochr i yn profi'r wefr mae David Oliver a Rob Jones. A dyw'r awyrgylch flwyddyn ar ôl flwyddyn byth yn siomi nag yw. A dyw e byth yn mynd yn hir. Ti'n gwybod, fi wedi bod, mae ni gyd wedi bod yn dod, mae'n blynydde nawr. Bob Prynhawn fi'n mercher, mae yna rhywbeth yn yr awyr. Os oes diddordeb yn y cobyn neu ceffylau, does dim ots, mae bobl a dim diddordeb yn gwybod dire i'r sioe frenhinol, Prynhawn di mercher, a fe gei di llon llygad o dan a rhywbeth wahanol mewn ffordd. A dyna beth yw dim rhaid i ti ddeall cyffylus, dim rhaid i ti fod yn y byd. Mae'n rhywbeth sydd yn clymu pawb sydd yn dod yma gwed y gwir, yn dweud ar Prynhawn di mercher. Odi, mae'r merch, mae'n llon tan a criw ar y sŵn. Ti'n gwybod, mae fe'n ala fi bach yn emosionol mewn ffordd, mae'n dala ti yn chest yn y Ac eleni dwi'n meddwl bod yna gymaint y gystadlu yn y dosbarth yma ag erioed. 39 wedi cyfrestru i gystadlu yn y catalog yma, hynny'n dipyn. A fydd yn ddiddorol i weld faint sydd wedi dod yma ar y dornod. Mae'n siŵr fod 3 chwarter sydd lan i ni nawr, ond fel o'n i'n gweud, bydd un o ddoi yn dod ar diwedd dydd, just cyn i'r gat na i gau. Ti'n gweld nhw'n dechrau dod o hyd yn dod ti? Ydyn, maen nhw'n dod lawr y bryn, mewn i'r cylch casglu, yn dal nôl, cyn ymddangos o flaen y dorf. A maen nhw'n llanw'r cylch yn dyn nhw. Maen nhw, llanw'r llygad. Wrth gwrs y dosbarth yw, yr merch, yr adran dy, yr hun dros 8 o oed. A Mr John Kirk o Brydfa Donis, y gŵr lleol fydd yn cael cyfle ardderchog i feirniadu y gystadleuaeth hon. Dychmygwch byw fan hyn a beirniadu un o ddosbarthiadau mwyaf chwedlonol y sioe. Bydd John yn cael bleser mawr, wy'n siŵr. A John, sy'n ddeud yn gynharach, a John dros brecwast bore ddoi cyn dechrau, ar ei rhywun gofyn o sut wyt ti'n teimlo, John, i fod yn onest, dwi'n hollol emosiynol. Ydy e? Bore ddoi cyn dechrau, dwi'n meddwl am y mam a dad, cyn camu fewn i'r cylch. Wel, i ni'n lwcus iawn, i ni fan hyn lan yn yr eisteddle, ond i ni'n lwcus iawn o gael cwmni Hannah Parr hefyd sy'n ei llyged ar y ddeiar ac yn gallu sôn am yr awyrgylch a'r hyn sydd yn digwydd lawr fyny yn y prif gylch.
Dyma mi gyda Lori Reid o Prynhawn Gylch yma o blaen eistedd yn llawn o bobl. Lori, mae'r teimlad yn trydanol yma. O, mae'n anhygoel. Mae braf gweld gymaint wedi dod allan heddi. Mae rhoi goosebumps bach gwachri, a mae'n amazing feeling. O ti'n sôn gyda bod ti'n emosiynol iawn yn do? O, na, mae chwarae teg I pawb sydd wedi troi allan a nath o'i ond credu sut maen nhw'n teimlo'n ganol y cylch efo'r sŵn sydd o gwmpas. Dwi'n credu dyma'r nifer fwyaf wedi gweld yn y dosbarth ystod o'n hun ar tro. Ie, yn sicr, dwi'n meddwl na'r mwyaf dwi'n cofio erioed wedi gweld yn hunan. A beth sy'n neud y Cofn Cymreig mor boblogaidd? Mae gymaint o bobl yma, mae gymaint yn y dosbarth. Pam, Lori? Wel, hyn yw pinnacle y flwyddyn i'r Cofn Cymreig. Dod fan hyn ar Prynhawn Di Mercher, i'r cyhoedd, i'r bridwyr, i'r gymdeithas. Mae'r diwrnod hyn mor bwysig. Beth fydd yn golygu nawr I unrhyw un sydd yn ennill hwn? O, pob peth. Na beth yw highlight I bywydau nhw y flwyddyn, pob beth bydd y dod fan hyn a ennill. Wel, gawn ni weld pwy sydd yn mynd â hi yn y man. Diolch yn fawr iawn I ti Hannah Parr a gwych gweld Lori Reid wrth ochr Hannah fyny hefyd ac oedd hi'n braf iawn I gael cwmni Lori ar y ddechrau'r wythnos. O ti'n gweud bod hi'n ddosbarth cryf, mae yna 8 ar 20 yn y Prif Gylch sydd yn iach iawn o ran niferodd. Yn anhygoel, dwi'n meddwl bod fi wedi gweld gymaint â hyn yn gystadlu ers sawl blwyddyn yn y dosbarth yma ac mae hynny dwi'n meddwl yn testament i'r par sydd gen yr arddangoswyr i'r beirniad Mr John Kirk. Na, wyt ti'n gweud y gwir hwnna, mae rhaid gweud y gwir wrth gwrs yn y blynedd ambell I flwyddyn cynt oedd y nimerau ddim mor dda a hynna. Falle taw John Kirk sy'n tynnu nhw. Wedi cael y cyfle cynta I gael yr olwg cynta ar y meirch. Ac o'n blaenau ni fan hyn nawr, mae da ni London Jack the Lad, allan o'r march, Thorny Side the Jackpot, a'r gaseg Tadbig Emma. Mae rhaid I fi werthu'n amser ti'n gweud ni, o'n i'n canolbwyntio yna John Kirk, London Jack the Lad. Nath da, o'n i'n meddwl, na'r geiriau I egluro. Seri perffaith. Byddai fe'n cytuno. Ond y ceffil ni'n drafod wrth gwrs. Dyna ni. Y gŵr sy a tipyn o dasg o'i flanau Prynhawn yma. Yn y llwyd, Mr John Kirk. Tipyn o sioi o flaen y brif eisteddle. I ni'n gwybod am y tân sydd yn perthyn i'r cobyn a'r meirch yn sicr. Oes na beryg I weithio bod nhw'n gallu mynd drosodd yn ormodol? Yn sicr, ti'n bod hanner y sport I gweld nhw'n mewn at I gorau at drot. Mae rhaid cofio fel I ni gweld yn bob adran arall. Ti'n bod, mae rhaid I rhaid ddangos bod nhw'n gallu bod nhw'n gallu cerdded a gallu sefyll I dangos I gilydd I hunain at y gorau, ynddo fe. Oeddi ri mae hwnna'n bwysig iawn, ond ti'n bod mae'r trot o'n i'n gweud bobl yn nabod Prynhawn Di Mercher, sioe frenhinol, llon llygad. Y trot sy'n bwysig a dyna beth sydd yn dala llygad bobl wrth gwrs yn dyfe. Wyt ti am i'r carnau fynd yn uchel? Bendant. Hwn yn un sy'n symud yn dda iawn. Casgob Deio Ddi. Dan berchnogaeth Dafydd Jones Frongoi ac Aled Llyr Thomas mewn partneriaeth ar y cyffil yma. Adrych pwy stan ni to. O'r cerbyd, mewn llaw, Declan Davies. Dyma Greenwing Mayday dan berchnogaeth Mr Lee Smith. Wrth y march ger y sbarc ac allan o Brynhawn Mystique. A dyna chi draws newidiaeth yn mynd o'r cerbyd i'r arwen. Dim lot o amser. Sech chi'n diffinio y march hun perffaith yn yr adran yma? Siwt ddech chi yn disgrifio ni? Am gwestiwn. Mae hwnna'n gwestiwn caled. Pam gofyn ysdi'r cwestiwn na, Heledd? Gwir ti. Alla I ateb hwnna gyda un enw Ebu Victor I fi. Oedd llon llygad, llon digot, yn naturiol ac yn symud fel un o'r gorau, yn dod David. Dwi'n meddwl ceffil sy'n dod fewn sydd yn deud yn very masculine mewn ffordd, alpha. A bod o'n symud ac yn berchen y cylch, bod o'n browd ac bod o'n trwy gydol, mae'n dosbarth enfawr, a trwy gydol y dosbarth yma, bod o'n denu sylw. Os mae rhaid bod rhywbeth ar wahân arno rhywbeth yn y cylch hyn, ti'n gwybod, mae gofyn bod nhw yn sgrichen.
Dwi'n march i fi, hobyn Cymraeg i fi, drych arno fi. Wel, Simon Charlesworth yn dangos o ran dyn Prater, Berw mab y Brenin. A beth yn ddiddorol fyny, o'ch chi'n gweld bod e'n rhoi rhaff hir i ddechrau, a wedyn wrth mynd o gwmpas y cornel, yn mynd yn fyr iawn. I gael dymach o balans ar y ceffil, wrth gwrs, yn dyfe. Mae rhaid bod nhw'n nabod y cyffyle yma fyd. Ti'n gwybod pryd i adael nhw fynd yma bach. Ond fel ein ni'n gweld to fan hyn, ti'n gwybod, gadael nhw i fynd yma bach yn rhyddach. Mae nhw yn symud yma bach yn rhyddach, ond bwrad i cornel neu rhywbeth yn halawfan yn y ceffil, mae gofyn wedyn bod ti'n mynd yn fwy agos ato fe, just i supporto fe ddalai ben a gweud, dyr y boi, ni'n mynd ffordd hyn, a wedyn gydwyd i fynd. A ni'n gweld efo hyn. Oedd o'n enghraifft perffaith. Digon o flaen y beirniad fyny, Mr John Kirk, y gŵr lleol o Lanfer y Miallt. Not a heledd, ni wedi sôn digon am y ffact bod John yn dwlu ar ei ddillad. Beth yw ti'n meddwl o'r ail siwt bore yma? Mae wedi hoelio hi unwaith eto. Mae wedi yn credu, ie. A mae'n dangos y parch sydd gydag i'r gystadleuaeth ac i'r sioe hefyd yn dweud. Ie, wedi parch i hefyd, ie. Yn hyn, mae llwyn Hywel Overdrive. O'r march Donis President a'r gaseg llwyn Hywel Jewel. Kelly a David Pearson yn berchen. Bookham Lodge Daniel gyda Jesse Apicella. Jesse wrth gwrs a Daniel yn ennill yma yn y dosbarth i'r rhai ifanc llynedd. Y merch 4 i 7 mlwydd oed. Dipyn o ddewis poblogaidd. A mae'n arwydd da wastod yn diwy pan ych chi'n gweld y bryn gyferbyn i ni fan hyn yn llawn. Wel, ti'n gwybod, dyna beth wy'n cofio fel plentyn. Ti'n gwybod, wedi bod dod ma ddar bod ni'n fach. A dyna beth wy o hyd yn cofio yw gweld y pictiwr na, pawb yn eistedd ar y gwair fyna, sy'n ffili dod i'r istedd. A mae hwnna yn gofi o ddar bod fi'n fach iawn. Ydy, mae hwnna'n dangos bod y maes yn llawn, mae'r rhai gweud. Terif Typhoon, allan o'r march Terif the Redeemer, a'r gaseg Terif Lady Model. Wel, Thomas Robertson yw'r nesa. Fan hyn, yr un broc. Gwern fythan Dexter. Fy march Cedlin Tywysog Mai ac allan y gwern fythan Bride's Girl. Mae angen ffitrwydd a stamin arno ti i arwen yn dos. Rhys yn bendant. Achos y cylch cyfan i ni sôn amdano fe fan hyn. Chi ffili, a wyddwn credu o le ni'n eistedd, chi ddim yn cael fel y pictiwr yn iawn, mae dipyn o ffordd i fynd rownd y cylch hyn. I feddwl, mae nhw wedi mynd dwy da'r gwaith wrth o mewn cyn tynnu anal a wedi'n offa nhw to. Wel, yr un nesaf yma wedi dod yr holl ffordd o Iwerddon. Teirir Clelans, yn cadw'r cobiau a bydd rhain yn symud, boys, guaranteed. Wel. Ti'n iawn fyd. Dyw'r bechgyn hefod yma yn cystadlu ar sawl blwyddyn, a dwi'n deallt bod tad Jim Cleland yn sal. Felly, mae'r boys wedi penderfynu dod i ddangos fel bod dad yn cael gwylio nhw ar y teledu. Mae symudiad na'n anhygol. Ond drecheledd a coesau ôl sy'n twli'r coesau blaen am lan yn dyfed. Ti yn ambell waith wyt ti'n gweld ceffil sy'n just yn symud ti flaen a dyw coesau ôl ddim yn neud i gwaith. Oedd hwnna yn special. Oedd, nath hwnna ddal yn llygad ni gyd a pawb yn y gynulleidfa. A'n heiddi bob clap gath e. Graham Roberts. Fe o'r trwser lliwgar, ond dim blwyddyn hyn. Dylan agos. Dim rhaff yn hyn. Ie, dyna ni. Caderwen. Ie, na fe, Sarah Jones. A'r march casgob Jack Flash ar gaseg Brynhawn Broc. Bryn Jones yn dangos casgob Brenin Dafydd. Roedd ni wedi clywed dipyn am Brenin Dafydd yr wythnos yma. Lot o stoc.
Brenin Dafydd wedi wneud yn hynod dda yn cyn ennill o'r cwpan siort os o Cymru nôl yn 2016 ac heb gael ei ddangos fan hyn ers hynna. O'r march Gwenllian Deio ag gaseg casgob helef. Gweld y ffasiwn ar boes y cobs i wisgo fel shoes rygbi neu ffwtbol. Fel bach o grip. Studs yn o'i gael dymach o grip, ie. Mae y tywydd ar elfennau wedi bod yn ffafriol iawn mwyn dangos. Garedig. Odi. Meddwl las sy'n ni cwbl o thnosau nôl ar tymheredd, tymor 30au. Wel. Wedi Rhydeilia yn y Morning Thunder, dan perchnogaeth Liz Londa. Olan Erfil. Allan o'r march trefais Black Flyer ar gaseg Rhydeilian Morning Mist. Ffefryn arall gyda'r gynulleidfa. Mae'r nifel i weld yn mwynhau fyd. Mae gwyneb yr march hyn yn bert. Dyma ni, Sarah Hughes, Ionos y Brenin Elwyn yn cael ei arddangos gen Daniel y Mab. Ionos Ffion y march ac allan o Ionos Ffion. A dyfnder y gynulleidfa o gwmpas y Prif Gylch. Dipyn o bloi fan hyn yng Nghara George. Mae'r symud to, mae'r ail un sy'n Dylan Llyged a'r ffordd mae fe'n symud. Oes tipyn o ffordd i fynd gyda'r gystadleuaeth hon a tipyn o waith o flaen y beirniad, Mr John Kirk. Powys Valley Maxen. Cyn enillydd yn y sioe yn mab i Danaway Tango ac allan ar gaseg Powys Valley yn Miss Molly. A Danaway yn frydfa ni'n clywed yn aml iawn fan hyn yn y sioe. Iddo i Martin Grist. A Rhys Freeman yn dangos. Dyma ni, newydd weld Janton the Candidate. Allan o'r march Donis President ar gaseg Janton Valiant Maid yn eiddo i Jamie Baldwin. Llan Morlaeth Sylwest. Dyma bechnogaeth Michelle Morgan. Wrth y march Albert Crespo allan o Osborne Bluebell. A'r march yma oedd enillydd y Sire Ratings y Gymdeithas Llynedd. Y blwyddyn diwetha? Blwyddyn diwetha. Wel. Rhaid gofyn bod rhywun ddim yn siŵr beth yw Sire Ratings. Rob. Y march sydd wedi twlu yr ebolion. Tymod, y gorau wedyn ni, wrth gwrs, mae'r ebolion, mae'r plant mi mas i gystadlu ar bob ryba maen nhw'n cael pwynt yn dyfa. Ac wedyn, fyddes ti oedd wedi ennill y gystadleuaeth y sioe frenhinol? Na, y gymdeithas. Gros y wlad. Ie, os oes na, ydych chi'n mynd i sioe, mae'r sioe yn cael ei ddewis. Os ydych chi'n cael cyntaf mewn sioe, mae'r march y tad yn cael rhyw 4 pwynt neu yn ail 3-2-1 ac wedyn maen nhw'n cyfri rheini ar diwedd y flwyddyn i weld pwy yw'r march neu'r saio gorau, pwy sydd twlu'r eplog gorau ac allan mae'r Sylwest oedd yr enillydd llynedd. O'n i'n gweud, Gwynfaes Gylch, wrth gwrs, yr enwog sydd wedi ennill y gystadleuaeth na am sawl blwyddyn, ond news i fi David bod yr march diwetha welon ni wedi curo Gylch i ennill e blwyddyn diwetha. A dangos y pwysigrwydd unwaith eto o ennill a beth mae hwnna'n olygu. Nid yn unig y boddhad, ond mae yna oblygiadau eraill iddo fe.
Os, achos ti'n modd gallu di ennill yn y cylch hyn, ond mae rhaid cofio, wrth gwrs, dim byd yn erbyn, dim neb sy'n ennill gerdyn goch yn y cylch hyn, barn un person i we. Os ydy dy blant yn dechrau siarad fel yna amdano ti, achosi ti ennill y gystadleuaeth trwy gwlad, mae hwnna rhywbeth, ti'n gwybod, ac rhywbeth i fy mlaen gyda mewn ffordd yn y fe. Dyna fel mae march yn dangos ei hunan ar y gorau mewn ffordd i fi, trwy blant. Mae yna ligad ar y dyfodol. Ie. Yeah. Fan hyn, mae da ni ffegro felly. Ffegro filau, mae'n ddrwg dy fi. Allan o'r march, Gwen Llian Deo a'r gaseg Menai Eliza Rose. Wedi bod yn sicr te Senators Black Satin yw'r march yna gan berchnogaeth Daniel Hewer. Wrth y march, ddôn i saith ddi Amazon ac allan o Berethorpe. Tommy Girl. Ti'n gwybod o le mae'r par hyn, David? O De Lloegr. De Lloegr? Ie. Yeah. Dangos fel maen nhw'n trafeilu i ddod mewn, dyfa. Oedd hwn yn mynd campwr yn Royal Windsor. O, dyna sio bach dda, fyd. Dim mor dda ar sioe Frenhinol, wrth gwrs. Dyma ni Eleni Hewer rwan yn dangos Hilgath Tango Express. Dan berchnogaeth John Bourne. Par sydd wedi gwneud dipyn o ennill. ...29 yn y dosbarth yma sydd yn rhif calonogol iawn. Pleser i weld i fi fel dyn marchogaeth y meirch o'r oedran hyn a dim gormod o bwysau. Fe fi oedd tipyn o draffaeth ar rheolau yn goffod y mewn i yn erbyn. Dwi'n meddwl bod y rhod wedi troi chdi bach. Mae e. A pob un yn disgwyl yn top ffordd fan hyn, yn dyn nhw, dim ware. Maen nhw'n gallu symud. A dim byd yn anadlu fyd, ti'n gwybod. Mae rhaid bod nhw'n iachus. Swch yr hafod Cymro Coch. Gyda Tom Fuller. Dyna berchnogaeth Simon Sharman, dwi'n credu. Sy'n cynnwys yr un a yma. Will Lloyd hefyd, mewn berchnogaeth, mewn partneriaeth. Yn cynnwys yr un yma, mae yna 10 ar ôl i roi sioe unigol o flaen y gynulleidfa. Cymro Coch, wrth gwrs, wrth Gwen Llan Brynmor ac allan o Swch Hafod Anna. Fy'n bach o sŵn wan, dwi'n credu. Thorny Side the High Flyer ag Ethan Cross. O, dyna stori fach yn dyfe. The High Flyer. Yn werthodd e'n dda un blwyddyn. Am bris mawr. Ie, allan o'r march Thorny Side Flyer a'r gaseg Thorny Side Milkmaid. Dwi ddim yn cofio pwy bris nath hwn yn yr sêl. Na, mi oedd 10,000 rhywbeth yna. Oedd dipyn arian, ac mi oedd e'n ennill yma fel ebol 2 flwydd oed hefyd. Do, oedd e'n tyma bach o record ar hyn, ar yr amser na. Tipyn o buzz am y ceffil bach hyn. Neiddo i Mickey Morris. Ie. Yn dipyn o beth i gadw nhw'n dawel ar ôl y tân a'r sioe oedd dod mewn i'r prif Gylch yn y lle cynta. Nhw'n nabod i gwaith, fi'n credu. Rhan fwyaf o'r rhain ar oedran hyn wedi cael ei dangos digon yn barod wedyn ni. Ond yn gwybod beth sy'n o'i blaenau nhw. Y drot. Dau George a T Hen Brenin. Symud i lan. Mae'r canthon a lan fyd. A mae'r symudiad yn gallu neud tipyn o wahaniaeth yng ngolwg y beirniad yn ddiwedd. John yn sicr, roedd e'n digon clir bod e'n edrych am rhywbeth sydd yn symud ac yn symud yn rhydd fyd. Rhaid cael lluniau pwysig. O ie, edrychau. Roff iawn o'r ffôn gyfer na. I dosbarth y meir chyn fan hyn, dros 8 mlynedd ddod, a fe fydd na bencampwriaethau nes ymlaen hefyd. Bencampwriaeth y meirch, bencampwriaeth Gwrywedd, ac yn ari mawr, Cwpan Siôr, Tywysog Cymru.
am y cobyn gorau. Ond y mae'r hun sy'n mynd yn sylw ni nawr. A fan hyn, mae da ni Phil Marsh Victor. Allan o'r march Mitchell Troy Shooting Star a'r gaseg Phil Marsh Perfect Storm. Harry Ferrier, y perchynog. Dyn ni di gweld nhw gyd ar drot, mae'n disgwyl fel ni. Beth am y pedoli, David? Mae'r pedoli eitha pwysig yn dweud. Yndi, a dwi'n gwybod bydd John yn edrych ar sut maen nhw wedi cael pedoli. Pan nath adran ec a blynydde no, mi oedd ti'n gweld bod yn rhoi sylw mawr, edrych lawr yn syth. A dwi'n cofio pan enillon ni a Dan John blynydde no, oedd eisiau gwybod yn syth, pwy sydd wedi pedoli hwn? A gofyn, wneud job dda ar hwn. A dyna oedd o'n ofyn i bawb, wrth nhw ennill pwy sy'n pedoli. A mae John dros blynydde, mae o reit... am y trad yn dweud. Mae am y trad, odi. Felly, pob un yn wahanol chydig bach. Mae rhai yn rhoi trefion bevels mlaen. Mae rhai yn ffafrio'r beth nhw'n gael Dutch driving shoes sydd reit ysgafn, ond mae chydig bach o pwysau just ar y tip. A mae lot o boys y hackneys yn dyddio rheini. Wir. Wedi clywed, dwi ddim yn trafod yr cobiau ti o'r boi am ni, ond wy'n clywed falle gormod o bwysau yn y bedol i wneud y cyffylau i godi'r gos. Yn fwy naturiol falle. Dwi'n na wir? Yndi, eto mae gofn i wedyn Dorin yn deud os nhw'n gallu symud, dyn nhw'n angen lot o bwysau. Na. Mae'n chepach. Yndi, mae o lot. Bwysau na fyd. Ti'n gwybod beth mae stil yn costi dyn nhw dyn? Pwy wasto fer no garn ceffil. Diddorol, diolch yn fawr, Mr. Oliver. Wel, dwi'n dysgu. Ni ddoen yn dysgu, dyn ni, Eledd. Wrth drad y meistr. John Kirk, fel mae o wedi wneud trwy'r deuddyd diwetha ar ôl cael gweld nhw'n rhedeg o gwmpas. Mae o'n hoff iawn o just camu yr ochr arall iddyn nhw i cael gweld nhw o'r ochr arall yn dyddiol. A gweld nhw'n digon agos. Wy'n hoff iawn o'n neud mi'n berniadu. Un peth gweld nhw'n y pellter, ond wyt ti'n pigo pethach lan ar yr adeg hyn wrth bod yn agos. So they now walk about, and the judges will pull them in. And each of them will then do an individual show, so the judge can give them a further inspection. Na, wy'n mynd i wneud i to. Plesio fi yw gweld y cyffylau hyn a dim gormod o bwysau. Fi'n cofio am son i'n ifanc yn sefyll wrth ochr y cylch, a fi'n cofio ambell i beth fi yn cofio oedd y cyffylau na'n hwthu. Yn anghyfforddus mewn ffordd, ar ôl ar yr adeg hyn, ar ôl rhedeg. Pleser gweld rhain yn disgwyl yn ffit ac yn ffres mewn ffordd. A gofio wrth gwrs oedd John yn glir, mae'n disgwyl gweld unrhyw geffil yn unrhyw adran, yn unrhyw ddosbarth yn dod i'r cylch yn disgwyl yn barod yn ei gran a stwff. Wi ddim wedi gweld un gwael to yn yr adran hyn. Ac yn naturiol? Rhaid bod yn naturiol, yn y blew a'r mwng a mae rhaid dim gormod o siafo a torri a sisiwr na stwff. Rhaid bod popeth eitha naturiol. O fel ti'n gweud gyda'r pwysau, mae'n decach ar yr anifel. Odi. A David, mae rhaid fi ofyn hyn. Fi moyn dysgu, ti'n deallu. Beth am y tac? Fi'n cael ambell un ar roller, rownd i fole, fel ffrwyn a reins. Yn hanesyddol, mae chi gyd yn cael ei dangos mewn tac. O fe? Y cobiau. Ac dwi'n meddwl, mwy na'n byd arall ydy, i gadw nhw'n gatbwys, dwi'n meddwl. Os ydych chi'r marc sy'n gryf, neu falle chydig bach yn anodd i drin, mae o just yn helw at ei gilydd. Dala nhw lan fel yn dyfer. So falle bod ambell un mae eisiau'r help. Dim yr help, yn ar gair anghywir. Oedd Gwen Llanbrymor wastad yn cael ei arddangos mewn tac, a Gwen Llanbrymor yn geffil poblogaidd, yn geffil dda. Ond Stuart Morgan, sydd wedi bod yn ar section C's, sydd oedd yn dangos o, a'n dweud, os na'n gweld mewn tac, oedd eisiau lladd fi. Felly mae yna reolaeth. Mae yna rhyw reolaeth a just... A rhywbeth sy'n symud yn dda, ti'n gallu gweld felly bod nhw'n tynnu mlaen gormod am un ar y trad blaen.
Wel, mae'r siwt heddi, mae rhai gweud, neis iawn, ond mae'n gwmwys rhywun beth ar un diwetha ni steil, yn dwi? Yr un wasgod na, y double breast, yr un patrwn. Mae'r ffasiwn yn mynd y dysylw di. Gath ei ddel na beth na, gath ei ddoi yn Prynhawn neu rhywbeth, nabod John. Dewis da John Kirk a Jackie Kirk, wrth gwrs, i wraig. Hi oedd yn goffod wneud siŵr bod e'n daclus bod yma. Golygfa o'r ochr arall. Braf gweld y ddwy ochr. A mae'n lun o boblogrwydd Prynhawn ddydd Mercher. Beth am dy atgofion di, David, o edrych pan o ti yn grwtyn ifanc yn dod i'r sioe a Prynhawn dydd Mercher? Dydd Mercher oedd y diwrnod i ddod i'r sioe, efo taid fel arfer pan o'n i fach yn ysgol gynradd. Ac dod a gofio'r y bocsys plastig, fatha'r cool box. Ydw. Picnic, Yr ei flask. solid. Ie. A eistedd yn y stand fan hyn trwy dydd. Job fi fysa wedyn, oedden ni taid yn cael picnic, gwachio'r ceffylau. Job fi oedd nodi'r rhifau a deitha fo be oedd i'n mynd heibio. Wrth y modd, wrth y modd, ie. A fel a ti'n dysgu? O, yn bendant, yn bendant. A dyna beth sy'n wych am Prynhawn ddydd Mercher. I chi'n gweld teuluodd yma. A mae'n rhywbeth i'r teuluodd i ddod at ei gilydd a dysgu wrth edrych. Y siwrlen yn bwysig hefyd. Yndi mae yn hynod o bwysig. Rhaid gweud, dim bod bobl o tu fas y byd cyffylau sydd gyda ni nawr. Mae'r maes yn hanner cael awr tyma bach am foment. Pawb yn dod i gael pip ar y merch yn dod i'r Gylch. Ac o edrych yn ôl ar hyd y blynydde, chi dal i weld poblogrwydd a safon y gystadleuaeth hefyd. Dim o John i weld yn rhoi chans bach i'r anifeiliaid i ni i ddangos i cerdded o'r pwysig. Mae'n disgwyl i fi fel bod e'n dechrau trafod dewis. Wel, casgob deo ddi. Odi mae Prynhawn Mercher yn Prynhawn chwedlonol, Prynhawn y cobiau. I ni wedi cael tipyn o sioe yn barod yn y theatr yma ar Prynhawn ddydd Mercher. Y meirch 8 mlwydd oed a throsodd, yr adran y cobiau. Mi oedd hi'n sioe, a nawr mae'r beirniad John Kirk yn dechrau tynnu nhw mewn ac yn beirniadu yn unigol. Ac wrth ochr y Prif Gylch, yn gwmni ac yn ligad ar ein rhannu y Prynhawn yma, mae Hannah Parr ac yn gwmni ddi hi, mae Lowri Reid. Reit e Lowri, mae'r beirniad Mr John Kirk wedi dechrau tynnu nhw mewn nawr. Mae'r dorf wedi mynd yn dawel iawn, mae'r tensiwn yma. Beth sy'n digwydd? Ydy, so maen nhw gyd wedi wneud i rhedeg o'r cornel lawr, so maen nhw wedi dechrau tynnu nhw fewn. So un yn un ar byd nhw yn llynellu fyny a wedyn mynd tu blaen y beirniad eto Mr John Kirk wedyn bod e'n gallu cael look mwy manwl arnyn nhw wedyn. Ti'n meddwl bod y dorf yn neud unrhyw fath o wahaniaeth achos mi oedd sŵn aruthrol yma tra bod nhw'n trotian? Byddwn ni'n gweud bod e'n gwahaniaeth mawr. Obviously mae fe'n bach o pressure allwch chi weid pan bod na dorf tu ôl un yn penodol, ond mae rhaid edrych ar y llun cyflawn achos y ceffyl yn hytrach na jyst y sŵn hefyd. A beth yw barn ti am y ddau sydd wedi cael ei dynnu mewn yn top? Ydy, mae'r ddau yma yn deilwn iawn i fod fan hyn. Yn gyntaf ar hyn o bryd mae gen i Dafydd Jones gyda Marc Casgob a gynail wedyn mae Jessie. Fi oedd y march yma actually'n ffodus a ennill yma blwyddyn diwetha. Mae'r ddau wedi gwneud yn dda iawn yn eu careers mor belled, so mae'r ddau yma'n deilwn i fod yma ar hyn o bryd. Wel, yn ewn ni nôl i helaeth cynwal i nhw gael esbonio popeth sy'n digwydd o hyn ymlaen. A na ni Hannah Parr a Lowri Reid yn cael golwg manylach
ar ochr y prif Gylch yn fyny. Ac maen nhw wedi dechrau tynnu nhw mewn ac yn y safle cynta, casgob deo di. O'r march Gwenllian deo a'r gaseg casgob Black Bess. Ie, da berchnogaeth Dafydd Jones Fronar sydd yn dangos o, ac Aled Llydd Thomas mewn partneriaeth ar y ceffil yma. Ac dim wedi cael ei ddangos lot, oedd o'n bencampwr yn Sioe Glenes cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ac wedi, wrth gwrs, dod i fan hyn i gystadlu heddiw. 8 oed, dwi'n gweld. Weddol ifanc. Yw'r dosbarth hyn, wrth gwrs. Oeddech chi'n gallu gweld beth sydd wedi dal llygad John Kirk y beirniad? Yndw, mae o'n march benichel, mae asgwr yna, traedd arno fo, a ddario symud yn hynod o dda pan oedd yr rhain eisteddfa gynharach. Mae'r ymarfer sy'n mynd mewn i hwn, rhaid bod yn eithriadol, yr oriau ag oriau o ymarfer o ddangos, o symud y march. Dwi'n siŵr fydd lot o rhain yn cael ei gerdded lot. Dwi'n gwybod mi fydd Dafydd, yr un sy'n gyntaf ar hyn o bryd, yn cerdded milltiroedd efo'r march, a Jessie sydd yn ail, mae hi'n ei lot o gyrru. Felly fydd y ceffil yna yn ffit iawn. Oedden nhw'n mynd ar y lunge am beth waith? Sy'n ni'n meddwl? Siŵr o fod. Siŵr o fod. Beth am y pedoli wedyn ag effaith y pedoli? So Mae'r pedoli yn holl bwysig, a dwi'n gwybod bydd John Kirk yn edrych ar y traed a'r pedoli. Mae pawb ar ryw barn bach wahanol, a pawb ar ryw tric neu ryw ddill maen nhw'n ffarddio mewn ffordd, ond ie, maen nhw'n dieddol o roi be maen nhw'n galw bevel shows ar nhw, sef fatha pedolau trwm, just i fatha exaggeratio mewn ffordd, y ffordd maen nhw'n symud, achos os ydych chi'n rhoi pwysau ar eich traech chi, ydych chi'n codi nhw fwy. A mae rhai yn ffafio be maen nhw'n galw Dutch driving shoes, sydd yn sgidiau ysgafn, ond lle mae'r pwysau di reit yn y tip, felly mae o just yn helpu'r ceffil just gorffen ffwrdd chydig bach, a ryw flic. Y cyffyrddiadau bach na mynd i gymaint o wahaniaeth yn dweud. Yn bendant. A mae'r bedol, mae'r rhaid bod yn eistedd yn sgwar ar y garn, ti'n bod, ti'n gwneud jobyn bach gwael, a falle fwy o bwysau tu fewn y bedol neu tu fas, gallai achosi'r gos i weld i droi mas neu twli mewn ydy fe. A lawr y linell eidi, a mae'n manylion na. Lle dyma'r llun ar hyn o bryd, ond fel i ni'n gwybod mae yna bethau'n gallu newid. Casgob deo ddi yn gynta. Y march ddi. Allan o'r march, Gwenllian deo. I Gwenllan deo ar gaseg gasgob Black Bess. Yr ail wedyn, Jessie Apicella gyda Bookham Lodge Daniel, yr un melyn. Enillydd y dosbarth i'r meirch ifanc y llynedd. Fe nath e, dwi fe? Do. Ac dyma ni yn drydydd Bryn Jones yn dangos ar ran Philippa Owens, casgob Brenin Dafydd hefyd yn Mabi Gwenllan Deo, ac allan o gaseg eitha enwog casgob Heledd. O edrych ar y tri ochr yn ochr ei gilydd, chi'n gweld patrwm? Dwi'n meddwl bod falle'r cynta a'r drydydd yn mwy o batrwm, ond dwi'n meddwl mae'r un sydd yn ail yn geffi lyflu hefyd. Odi. Ac i fi, o'n i'n meddwl wrth weld nhw'n mynd rownd rhwng y cynta a'r ail fysa fo i John Kirk. Ie. Os falle ti'n ma bach rhyw o hyd arno hwn mewn ffordd yn dos e. Ond eto, digon o drwch. Yn cobyn iawn, dydy. Peth rwydd i weid, mae'r trad sy'n gweld, ti'n gallu gweld y trad ti. A'r penluniau, a'r asgwrn yn lan ac yn bir mewn ffordd. Yr llun traddodiadol mewn ffordd o'r march di. Ydy, a'r blew wrth gwrs, mae hwnnw'n... Ond i'ch atgoffa chi ar y blaen, ar hyn o bryd, casgob deo di o'r march Gwenllan deo a'r gaseg
casgob Black Bess. So ti'n gweud David wedi ennill yn Glanosg, wedi cael ei ddangos lot neu dim lot? Na, dim lot o gwbl. Fi oedd o gath ei brynu yn arwerthiannau. Ar y maes hyn? Ar y maes hyn, fel ebol. Fel ebol. Ac gath ei brynu gen Dafydd. Ac os dwi'n siŵr bod y stori'n iawn, oedd Dafydd eisiau prynu rhai defyd gen Aled Llyr Thomas. Sy'n hytrach na arian yn cael ei basio rhwng ei gilydd, siar yn y ceffil oedd. A dyna'r berthynas? Ie. Chi, cael golwg manylach. Ar ochr chwith, a wy'n gwybod Rob bod y ti ddiddordeb mawr yn hyn, sefyll i'r ochr chwith y ceffil, ond ochr fer y mynydd. Gofynnau Mr Oliver nawr te. Pwy ochr wyt ti'n arwen ceffil ar? Ar ochr chwith. Pwy ochr wyt ti'n jwmpo arno ceffil wrth? Ochr chwith. Dyna fe. Gofynnau ddim i ti beth gyfynnes i heledd. Os oedd plentyn da ti, a plant y babi yn llefen, pwy ysgwydd wyt ti'n pigo'r babi lan yn naturiol fel y rhan fwyaf o bobl yn rhoi at chwith. Y chwith, ie. Wel, y reswm yw, mae'r llygad chwith yn cymeryd wybodaeth a mynd â fe i ochr arall y pen i'r dde. Right. Wel, gydwn ni dde fyna am nawr, mae hwn yn mynd i gallu fod yn anodd iawn, ond llygad ar y chwith yn cymeryd wybodaeth yn rhwyddach, yn ffastach ac yn fwy maturiol. So, os oes eisiau penderfynad yn o person neu ceffil, os oes rhywbeth yn hala ofan arno fe, dyna'r llygad mae pethach yn dod trwyddo a mae'r pen yn wneud sens o'r gwybodaeth yn ffastach. So arwen, reido, jwmpo arno, dyna pam mewn ffordd mae'r ceffil yn gallu deall pethach yn ffastach. Wyt ti'n edrych fel bod ti ddim yn cytuno? Na, dwi'n gweud. Na, dwi'n deall yn iawn, am just... Ti'n chwalu dy ben. Dwi'n reit impressed bod Rob yn gwybod i Wel, ti'n nabod y cobyn Cymraeg, stick around, mae tipyn bach o wybodaeth yn y pen topyn. Yn y trydydd safle ar hyn o bryd. A dyma ni yr ail, mae'n ddrwg gyda fi. A Bookham Lodge, Mr Morningstar. Bookham Lodge Daniel yw'r march yma. Jesse Dudley a Pichella. Dan o'i tango y tad. Tirif Super Lady. A Tirif Super Lady yw'r... enillodd hi yma pan oedd hi'n ebolis blwydd. Do fe? Wyth oed eto. Yw Daniel. Oedd Jesse yn Apicella, wedi prodi? Na, Jeff Dudley yw i dad hi. O, reit. Ac Marie Apicella yw i mam hi. Nawr yn ni'n deall. Bryn Jones yn dangos ar rhan Philippa Owens, brydfa Casgob. Casgob Brenin Dafydd. Enw cyfarwydd iawn. Yndi, dyn ni wedi gweld dipyn o stoc Brenin Dafydd yn dda ar wythnos hon yn barod. Ac mae'n march poblogaidd iawn gyda'r brydwyr y cobiau. Fel yw i dad, wrth gwrs, Gwenllan Deio. Allan o, fel o ti'n gweud yn gynharach, David, Casgob Heledd, fi'n nabod yr enw na. Mae Heledd wedi bod yn Bengampraig? Na, ddim fan hyn, ond wedi magu, mae wedi bod yn Bengampraig yn pob sioe arall. Ia. Ennill ar hyn fel ebolis blwydd dwi'n credu, ond wedi bod yn ail ac yn drydydd troion yn y dosbarthiadau. Digon da. Ond eto, magu march fel hyn. Dyna part o'i gwaith un, fe. Ie, yn union, mae'r stoc mae wedi magu wedi bod yn arbennig. Mae hwnna'n bwysig. Na beth sy'n bwysig yn fe. Parhau a'r beirniadu unigol fan hyn, Casgob Brenin Dafydd. O'r march Gwenllan Deio
a'r gaseg casgob heledd. Ond megis dechrau, mae tasg y beirniad Mr John Kirk o Frydfa Donis yma yn Llanelwedd. Eto, David, wi just wedi sylwi. O'n i'n sôn am heledd, pwy mor harf, pwy mor dalentog, pwy mor special oedd hi. Heledd Cynwal, dim ti ni siarad bwyty cofio. Ni'n siarad bwyty casteg. O'n i'n aros amdano fe. Rhaid gweud. I nabod i'r i dda. O, David, Einstein canol o ti ddim yn gwybod deall beth. Na. Straight dros dy mewn. Dwi'n mynd edrych ar heledd fel na, gwbl. Fi'n gwybod. Byddai'n crypad o yma fan hyn, byddai'n cornel. O, Drianna ti. Swch yr hafod Cymro Coch. Mechnogaeth William Lloyd a Simon Sharman. Yn le'r ddangos gen Tom Fuller. Gwenllan Brynmor, y march, ac allan o swch hafod Anna. Swch yr hafod Anna. I gael yr enw'n iawn. A'r drot holl bwysig yn ôl at y beirniad i weld y symudiad unwaith eto, ac yn agosach fan hyn, maen nhw'n gallu craffu'n agos. Mae pob un cymal i'r beirniad yn bwysig. Odi mai. David, dyma'r y dyn oedd yn dangos Yr eboles dwy flwydd. Yr eboles London Total Tempest na? Geler Tywysoges Cymru. Dyna fe, a dyna waith da mae fe'n edrych ar hwn. Mae hwn yn deall i grefft. Deall i grefft. Nawr i gwisgo'n dda fyd. Bydd John Kirk beirniad tu flaen ni, bydd yn hoff iawn o'r brasys na. John Kirk wedi symud i Gymru rhyw 220 o flynyddoedd yn ôl, ond i Bonsenni gynta, cyn ymgartrefi yn Llanelwedd. Yn dod i Llanelwedd, ie. Ie. A Swan Hill oedd y Brydfa, ynddo fe? Swan Hill oedd Brydfa Jackie. O, i fe, i wraig. I wraig oedd yn cyfrestru y cobiau dan y Brydfa Swan Hill. Ac wedyn, dwi'n siŵr beth ddar i wneud efo'r gesig o gen i hi i parhau. O gen i un o ddau o gesig a parhau i ddefnyddio'r enw yna. O, i'n deall. I'r rhai oedd gen i hi yn reiddiol. Reit. Ti'n credu na pam briodol John Jackie? Oedd cobiau dad ai ti'n credu? Wel, siwr o fod, dwi'n meddwl. Siwr o fod. O'n i ddim yn deall bod diddordeb gyda Jackie. A fi'n nabod Jackie digon da. Eto, Mr Oliver, wy'n deall, wy'n dysgu eddi. Wel. Symudiad da fan hyn eto. Ie, da mechnogaeth Lee Smith. Mae ni Green Wing Mayday. Allan o'r march Geler Spark a'r gaseg Prynhawn Mystique. Declan Davies. Declan Davies yn ei arddangos. Wedyn mae ni yr nesaf dan berchnogaeth o John ddim cweit yn meddwl te. Daniel Hughes o'r nesaf i fynd yn di Maia. Mae wedi cael cwpl o fnodau hir yn dweud, fodi. A dyna swyddogaeth wych y stiwardiad. A pa mor dda i nhw'n dyn nhw. Yn dawel fach, yn urddasol. Odyn. Yn neud i gwaith wrth ochr y beirniad a'r rheini sy'n cystadlu hefyd. Heb dangos gormod, wrth gwrs. A bydd gyfennu Flash Harry fan hyn. Ie, wrth gwrs, cael y gard nes i berchen ar y march yma. Wrth y march, Gwynfaes Culwch yr enwog, ac allan o Abergyfenni Viscountess. Felly gair bach rhwng y beirniad. Mae rhyw gwein rhwngthyn nhw. Rhywbeth wedi cael ei ddeud. Ac wrth gwrs, dal yn agos iawn ar y ffrwyn. Yn wahanol i pan wyt ti'n rhoi'r rhyddid iddyn nhw. Wrth redeg o gwmpas. I fod yn sicr bod y ceffil yn mynd i ddangos y cam cerdded. A'r drot yn ôl. Mae'n cael golwg fyna o beth mae John yn edrych am. Edrych trwyddo y coesau blaen ag ôl i weld bod nhw'n symud yn syth. A mae weld digon da, David. Yndi, chwarae teg, dwi'n meddwl bod nhw'n symud yn iawn. Odi.
Mae hwnna'n lle bod yn waith caled I feirniad. Ti'n gofyn I rywun I gerdded yn syth wrtho ti, fel bod ti'n gallu edrych trwy'r coesau, troi a dod yn syth nôl ato ti. Fel arfer, mae bobl yn fel, ti'n bod, symud nôl amlaen. Mae'n rhaid I ti redeg. Ddim yn symud yn syth. Mae'n rhyw drics o tri am e. Fel bod nhw ddim yn gweld. Ie, na, hwnna wir. Hwnna wir. A gan gofio Eto ni'n dysgu, David. Ac ar gof, mae pob peth mae John Kirk fan hyn nawr yn cofio, dim yn sgrifennu, dim byd lawr. Mae gyd yn beirniadu yn y cof. Odi, mae... Y beirniad drwy'r amser. Ionos Brenin Elwyn. Daniel Hughes yn arddangos ar ei famo. Sarah Hughes. Dyma'r Ionos Llion yn gallan o'r gaseg. Ionos Ffion. Llion a Ffion. Odl fach Bert. A fel y ti'n gweud, Rob, yr llun calonogol sy'n Prynhawn yma yw'r ffaith bod na ddim gormod y bwysau ar dim un o'r rhain. Bod y llun yn iach. Ie, yn iach. Iach yw'r gair, mae rhaid bod yn glir am ni. A mae pethau wedi gwella tipyn, ond wrth gwrs ni'n beirniadu, ti'n gwybod, merch, dynion dros 8 oed. Mae gofyn bod tyma bach o fel muscle a tyma bach o drwch arno nhw ac yn naturiol gobeithio, dim gormod y bwyd yn dyfe. Ond Ionos Brenin Elwyn wedi cael I dro o flaen y beirniad. Wedyn Hilgarth Tango Express o'r march Abergyfenni Tango a'r gaseg Gwendraeth Katie. Ni ddoi John Bourne. Mae'r lliw yn wahanol i'r rhai ni wedi gweld. Coesau gwynion na. Tipyn o waith fyd yw trafod y mwng a'r cwt na'r trimo sy'n mynd mlaen. Wrth gwrs mae yna reolau fel eddon ni wedi cael sgwrs am hyn yn adronnau eraill, ond bwysig bod ti ddim yn dangos bod ti wedi iwso sisiwr na llinell bach syth. Mae hwnna yn erbyn y reolau. So mae lot o waith I birhau mwng a cwt, neu top y cwt, achos wrth birhau neu teidio lan, mae top y cwt, mae'n gwella'r penôl mewn ffordd, a ni gyd yn gwybod mae John yn gweud, parth ôl yn bwysig iddo fi. Y cryfder yna. Cryfder a dyfnder a dyna lle mae'r pwer yn de. Ia. O'n i'n gweld efo hyn, ti'n gweld just diwedd y penôl, top y gwt, mae'n disgwyl yn lan, ond bwysig yw bod ti'n gallu gweld bod nhw wedi siafo gormod, yn fe. Wedi gweld un y ddoi yn y dosbarth hyn, ti'n dechrau meddwl, rhywun wedi bod rhy fysi falle. A'r triciau ti'n gallu gwneud i'r ligad. Os nag os rhywbeth yn iawn dy'r cydbwysedd a cydymffurfiaeth y corff, ti'n gallu gwneud y pethau bach na I helpu. Di John Kirk fan ni yn beirniadu. I dad yn cadw ceffylau. Yn Llundain. I weithio, fwyaf, wrth gwrs, yn dyfa, I wneud y gwaith o tynnu'r y cerbyd I beth o'n nhw'n arfer wneud, gwerthu ffrwythau, llysiau yn y farced. Yn llefi bach da, Knightsbridge. Fwy o bris wedyn ni fyna na lawr hewl. A'r teilyn glefer. A mae'r ligad na gyda John ar y gorffennol gan gofio pa mor ymarferol sydd angen i'r cobyn I fod. Thornyside, the High Flyer. Ie, gyda Ethan Cross. O'r march Thornyside Flyer a'r gaseg Thornyside Milkmaid. Yn eiddo I Mickey Morris. Wedi mynd yn dda. Ie, meddwl wy am gwaith John Kirk.
trwy fywyd. Mae John wedi bod yn gwerthu am tipyn bach o'i waith yn y dde. Fi'n cofio pan symudon nhw i Gylch. Oedd e ar un adeg yn clero'r tai ar ôl malwraeth, rwy'n y marw. Wedi gwerthu a... Odi, mae fe tipyn bach o dealer, John. Ti'n na fel mae fe'n neud ei arian. Odi, mae fe'n y gwad yn dweud gwerthu. Yndi, yn bendant. Ac oedd e'n sôn pan oedd e'n edrych ymlaen at feirniadu'r gystadleuaeth yma, pan byser Cobyn yn dod mewn, bod eisiau rhywbeth i ddisgleirio ac i ddal y llygad yn sydd, a fe ddefnyddiodd e'r gair waw. Ie, yna beth wedodd e, I want to be wowed, yn dife. Ie. A mae rhaid gweud, wrth gwrs, bob parchu i John Kirk, y beirniad, a'i wraig Jackie Kirk. Dyn nhw ddim yn magu gormod, David? Na, i gael a dyn nhw ddim... y llwyddiant maen nhw wedi cael dros y blynydde. Dyn nhw ddim yn magu allan o'r cesig bob blwyddyn. Na. Bob yn ail fel arfer. Ie. Neu hyd yn oed, mae yna rhai i'r cesig na sydd yn cael y march unwaith bob 3-4 blwyddyn. A dwi'n meddwl bod hynny'n helpu nhw cadw niferoedd lawr hefyd. Ie, ond maen nhw'n magu bethach da trwy amser, mae'r llygad yn dda. Ni newydd weld gwern fythan Dexter fyny, o'r march cledlyn tywysog Mai, ac o'r gaseg gwern fythan Pride's Girl. Ni ddoi Gwilym Howardson. A fan hyn, mae dan ni Berw Mab y Brenin, o'r march Gwenllan Brynmor, a'r gaseg Prynhawn Castlemaid. Dyn Preter, y perchynog, ag wrth gwrs Simon Charlesworth sydd yn arwen heddi, un sydd yn trafod ceffylau a dangos ar rhan pobl arall. Meistr Simon Charlesworth wedyn ni, David, wyt ti'n gytuno? O, yndi, yn chwarae teg, mae o'n naturiol gamp. Be sy'n neud dangoswr a triniwr da? Dealltwriaeth y ceffil sydd gen Simon, dwi'n meddwl, ac yna fo cefndir yn does, mae dado yn un o'r goreion am trin ac yn hyrchu cyffylau, a mae Simon wedi dysgu gen un o'r goreion mewn ffordd. Odi, yn bennod. A mae Simon yn dalentog iawn yn y cyfrwy fyd. Falle'n well yn y cyfrwy, yn y farn i. Mae wedi ennill popeth o dan gyfrwy. A wy'n twmlo hyd wrth trafod ceffil mewn llaw, ti ar y cyfrwy, ti'n twmlo beth mae'r ceffil yn mynd i wneud neu ddim yn mynd i wneud, a beth wyt ti'n ffordd wneud i wneud, beth wyt ti'n moyn ei wneud. Ie. Ac wedyn ar y llawr wyt ti'n just mynd ar sgil na ond trwy dy law mewn ffordd. Tymlad yw mewn ffordd, ni fe? Wyt ti'n gallu gweld o'r ochr arall mewn ffordd yn dwyt ti os wyt ti yn marchogaeth yn dda? Ie, na fe. A ffynnu, fe welon ni Llan Morlais Sylwest o'r march Caelbec Crespo a'r gaseg Osborne Bluebell. Mae ni wyneb ag enw cyfarwydd yn trin fan hyn. Graham Roberts. Cai Derwen Ieigerbom, dwi'n meddwl, yw'r march yma. Yn eiddo i Sarah Jones. Allan o'r march Casgob Jack Flash a'r gaseg Brynhawn Broc. Mae yna llwyth o brodyr llawn yr un groes yna, Jack Flash a Brynhawn Broc. Ac gyda nhw dipyn o lwyddiant gyda'r groes yna. Graham Roberts yn hen law ar yr arwen yn y prif gylch, yn ogystal â'r rhai rea. Pan oedd i weid, beth sydd wedi digwydd y lliwiau? Ni gael eisiau nhw, oedd y trwser yn arfer bod yn lliwiog iawn. Oedd rhywun wedi... Y coch a pink? Ie, bob lliw. Wylwn ni gris pink arno fe ddo, ynddo fe? Do. Mewn llaw. Ond pam ddim y trwser, o'n i'n hoff iawn o'r trwser un. Dwi'n sy'n gair bach dy gewedyn. Ie, rhaid ni... Ofyn fe'n ddechrau to wedyn ni. A mae wedi bod yn galonogol iawn i weld rheini sydd yn arwen y trinwyr ifanc. A mi welon ni gystadleuaeth pencampwriaeth y trinwyr ifanc yn gynharach y Prynhawn yma. Dyma ni Ronnie Salsh yn dangos ar ran John Townsend, Casgob Delwyn. Un arall, dyma i fod yn deg, brawd i Casgob Welsh Doll, brawd llawn, oedd yn pencampwr benywaidd yn gynharach. Wir. A'r gwad, wrth gwrs, oedd Gwenllan Deio ac allan o Casgob Penblwydd Hapus. Llwyd Howell Overdrive wrth y march Donny's President.
allan o'r gaseg rhywun Hywel Jewel. Da berchnogaeth Kelly a David Pearson. Wedi wel, mae'r dosbarth, mae'r rhaid gweud y merch dros y merchyn dros 8 o oed. Mae fe'n anferth. Maen nhw'n cadw dod, ond dim gormod I ddod, fi'n deall. A ni'n gweld y tac fan hyn, ychydig bach yn wahanol i'r rhai o'r lleill ni wedi weld. A'i mwy o reoleth yw e? Ie, yn bendant, yn gwybod sawl rheswm i gadw'r ceffyn yn syth, neu i gadw nhw i feddwl, balans. I balans, a hefyd, sy'n ceffyl sy'n gryf allai, just i gadw o nôr i'w chydig. A stalwm mi oedden nhw gyd yn cael ei ddangos mewn tac. Oedd yn draddodiad, ond ddim gymaint erbyn hyn. A dyna chi oedd Senators Black Satin i ni newydd weld o'r march Thorny Side the Amazon a'r gaseg Birthop Tommy Girl. Wel, y march o Iwerddon efo Jim Cleland. O, dyma fi. Hwn, dylen ni weid, a than llyged ni gynne. Ie, heledd. O, mae'r yn symud yn dweud. A fel y ti'n gweud, Rob, y coesau ôl na hefyd, yr un peth. Ie, ydy. Na, mae'r coesau ôl na'n gweithio. Ydy, ti'n gweld y gwahan. Os modd o ddatblygu hwnna, ni oeddi hwnna jyst yn symudiad naturiol sydd gyda'r cobyn? Wy'n siŵr mae ambell I ffordd i ti'n gallu cael ceffyl I symud yn well nad yw yn naturiol falle, ond wy'n credu bod hwnna'n naturiol, gan bod y coesau ôl na yn trafeili ac yn gweithio mor galed o parch iddo fe. Fe gadwe fe wneud y gam na a milltirodd wedyn ni dim ond un hyd o'r gam. Byddech chi'n credu bydde hwnna'n mynd â llygad John Kirk? Fi'n gwybod, David. Gormod falle? Gormod falle, I John, sy'n ni'n meddwl. Ond dwi'n siŵr bod John yn gallu gwerthfawrogi'r ffordd o'n mynd. Mae'n siŵr sy'n hwnna wedi dod â chydig bach o wen I John. Tŷ hen brenin fan hyn, o'r march Horeb Tomboy, a'r gaseg tŷ hen Diana, ac yn eiddo I dau George. Ar ôl ni wrth gwrs yn geffyl pwysig iawn yn ymlaen, yn fawr o chwilio yn ffynol o ddynol. Mae'n debyg bod y siwardiaid falle yn rhoi pwysau ar y feirym Mr Kirk o ran amser. Felly, dyn ni'n gweld y rhes ola. Rili, mae tipyn o nimeredd mae fe'n trwyddo, a ti'n rhaid David, dwi'n credu yma ar diwedd y dosbarth yma gofyn bod tyma bach fwy o drefn yn dod i'n lyged ni, a parch i'r stiwardiau, wrth gwrs, sy'n goffod delio ar amserlen a cadw pethach a popeth. Byddwch chi'n dechrau tiwlo tensiwn yn cynyddu cyn bo hir nawr, byddwch chi, wrth i ni ddod tuag at. Oedd yn feddwl un mynd fel na, ti'n rhaid pwy sy'n mynd I gael ni. Os da chi ambell I ffeflyn yn golwg, David, neu ddechrau gyda tipne? Dwi'n licio'r ddau sydd yn gyntaf hyn o bryd. Dwi'n licio y march ddi, Casgob Deiau Ddi, a dwi'n licio'r Bwcymlodge Daniel. Chydig bach yn wahanol mewn teip i'r gyntaf, ond os yn ni'n hapus efo naill un o'r rheini yn ennill y dosbarth. Dwi'n meddwl, I fod yn deg, mae'r march ddi wedi symud yn dda heddiw. Odi. Ti'n cytuno? Ti'n cytuno, Rob? Wi yn cytuno, mae'r ddoi cyntaf yn heiddi bod na. Bydden ni'n digon hapus ar ceffyl chestnut yn gyntaf a'r un di yn ail. Dim ond achos bod un lygad I, tym bach fwy o hyd, tym bach. Neu ti dwmlo fel Jwmp Arno fe. Ond doi geffyl arbennig. Ond pwy sy'n gwybod? Fel ni'n gweld gyda John Kirk, mae fe wedi newid y bethach ar y linell cyntaf aml wrth ar ôl benni gweld y cyffylau yn agos wrth gwrs, a dyna pryd wyt ti yn notisio bethach yn dyfa. Rhywbeth ar y gos drwy lwmpyn, rhywbeth yn bod. A fan hyn, byddwch chi Powys Valley Maxen, allan o'r march Danaway Tango a'r gaseg Powys Valley Miss Molly. Martin Grist, y perchynog. Fe Grow Filau.
Un sy'n symud yn rhydd. Yndi mae o. Eto, mab I gwenllawn deio. Ie, symud mlaen ag yn rhydd. Wi wedi tymnod o'r cobyn, David, os wyt ti'n cytuno, mae symudiad bob yn I fel Cymraeg. Mae gofyn bod nhw'n codi off y ddeiar yma bach wrth nerth yn dod o'r gosol a wedyn y coesau blaen yn mynd mlaen I gael y balans a ffindio'r streid na I mynd mlaen. Gofyn bod nhw'n codi yma bach, dim just trefeili yn fflat ar y llawr. O'n i'n gweld hwnna'n berffaith yn y ceffil coch diwetha yna. A mae hwnna wedyn ni yn creu symudiad llyfn. Ie. Os ydy, y coesau ôl sy'n gyrru'r ceffil, felly mae nhw sy'n penderfynu lle mae'r coesau ffrynt yn glanio. I farchogaeth, does dim byd wath na ceffil sy'n codi goesau yn uchel a slapo nhw lawr to. Mae fel reidio fel sewing machine bach. Anghyfforddus. Anghyfforddus iawn. Na. Efo ti'n moyn jump off. Si John Kirk, y beirniad yn y llwyd, yn cael golwg manylach wrth iddo fe gerdded I lawr y llinell. Ac I ni wedi gweud hyn drwy holl feirniadaeth John Kirk, mae yn rhoi'r cyfle I bob un ceffil tuag at ddiwedd y llinell, mae'n rhoi'r amser neu bob un. Odi. Wi'n yn credu bod ni'n rhy bell o gael penderfyniad. Mae wedi mynd yn ôl at y styward, a dewch ni gael gweld os mae sefyll fydd hi. Mae'r tensiwn yn cynyddu. Wi'n yn credu bod ni'n rhy bell o ddod I wybod pa farch fydd yn llawn heiddi'r wobr gynta yma yn y Prynhawn. Yn sioe Llanelwedd 2025. Dyma'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd, casgob deio di, allan o'r march gwenllan deio a'r gaseg casgob Black Bess. Ac I chi, David a Rob, yn gweld yn glir pam bod yr un arbennig yma, casgob deio di ar y blaen. Yndw, allai weld bod John yn mynd I licio'r ceffil yma. Mae o'n asgwrn dda, traed dda, mae o'n ben uchel, ac wedi symud heddiw, a mae John, wel, dyn ni'n gwybod, eisiau rhywbeth sydd yn symud yn dda. Ie. Ond bod na ddim ormod o godi'r carnau. A trafeili mlaen. Ie. Ie, wir. Ond ceffil am bwrw fe, ceffil di cynta, yn digon o hyd yn I bartole. Wy'n mynd I gadw gweud y partol beth hyn, ond oedd John yn glir bod eisiau, partol da. Dyna le mae'r nerth yn dod ar engine. Mae'n lun perffaith o'r ochr. Chi'n gallu gwerthfawrogi y llun. Fi'n credu falle bod John Kirk yn newid pethau bellach lawr y linell. Mae hwnna'n gallu ychwanegu at y cynnwrf hefyd. Pob parch iddo fe. Ni wedi gweld John yn neud hyn bob dosbarth bron. Cerdded y llinell, a ti'n gwybod, just tynnu sylw eto newid bethach i'r boni diwetha mewn ffordd. Mae hwnna'n dangos bod parch a sylw mae pawb yn cael wrth I ligerau. Mae yna 9 ar 20 yn y dosbarth yma sydd yn dosbarth hynod o gryf y cryfau'r sblynyddau. Odi. A mae hwnna'n dangos y parch sydd iddo fe fel beirniad. Odi, wir, odi. Digon o newid yn mynd mlaen, fyd. Neu just un wedi newid a mae pawb yn gyffod symud, falle. Na, ni'n gweld un yn dod o diwedd y linell gynta, a mae fe still yn cerdded. Mae'r het yn dylan sownd hefyd. Ar hyn o bryd, dyma fe yn dod, ie. Le mae hwn yn mynd I fenni lan o dyw am ni ennill, gwedwch? Wy'n siŵr bod casgob deio di. Na, dim quite ennill, mae'n symud tipyn bach. Fiosg yn gloi. Oedd y march yma, pan oedd fel ein reisteddle yn gynta, ar ddechrau'r dosbarth, mi oedd y steddle wedi dechrau yno, ond mi oedd y lot o'n well yn ei arddangos fanigol. So felly John yn gweld hynna falle. Ie. Iawn, mae yn ei chanol I eto. Mae'r eiliadau yn prysur dician a'r stiwardiad wedi bod yn prysuro pethau. Ie, wrth gwrs, mae agor I ddod. Yr holl bwysig brif bencampwriaeth y Cobyn Cymraeg, ond mae hon digon pwysig fyd yn dywi. Mae'n bwysig I bobl sy'n magu y dewis o'r Cobyn. Cymraeg gore. Tuag at
Ag yn yr ail safle hefyd, Bookham Lodge Daniel gyda Jessie Dudley a Picella. ag yn y blaen, Casgob Deodi. Wel, ydy'r het yn mynd i ddod i ffwr. Mae e yn chwarae gyda ni, a mae'r het i ffwrdd. Dim newid. Mae'n swyddogol. Yn ennill y dosbarth arbennig yma ar Prynhawn ddydd Mercher yn Llanelwedd, Casgob Deodi. O'r march Gwenllan Deo a'r gaseg Casgob Black Bess. David Jones, un o'r perchnogion, yn ei arddangos. A beth wedys ti, David? Rwy'n wedi barnu Ie, Aled, y partner yn chwaer i. Reit, wedi mynd i barnu David. Wel, David eisiau prynu debyg yn Aled. A wedyn, dyna fe oedd. Fel fi'n deall oedd y stori, gael seithi, neu os dwi wedi dweud y stori'n wrong, siwr. Ond fe nath y ddoi yn dda. Ond heddi hwn nath yn dda mas o'r ddel bach na. So dwi'n wir wrth gwrs fel wedys ti. Felly David Jones yn gyd berchennog wedys ti, gyda pwy? Aled Llyr, Thomas. Bartneriaeth bwerus iawn. Di sicrhau'r wobr gyda i Casgob Deodi. Yn yr ail safle, Bookham Lodge Daniel, allan o'r march Danwy Tango a'r gaseg Tirif Super Lady. Dyna hi, yn yr ail safle yn blaenau ni. A tyffe Rob, bydde ti wedi bod yn ddigon hapus i weld yr un yma cipio'r wobr gynta hefyd bod y ddoi uchan eithriadol o agos. Mae'r ddoi yn heiddi bod yn ei spots, ond gallen ni dwlu'r ddoi. Sa'n ni'n goffod dewis, ti'n bod, i farchogaeth falle fwy nag dangos. Dwi'n hoff iawn o'r ceffil broc. Mae'n rych ar y ceffil di heiddi bob cardyn pan yn cael. Lle ni'n dechrau ar y daith nawr ydyn ni. Gyda'r march, a wedyn ni, byddwn ni yn mynd mlaen trwy'r pencampwriaethau. Pencampwriaeth y Meirch, pencampwriaeth Gwrywedd, a Cwpan Siôr Tywysog Cymru yn datgan pwy fydd y cobyn gorau. Show your appreciation and give a big Royal Welsh Johnson afternoon. Round of applause for the winner of the Welsh Cup Senior Stallion Class, number 115, Prif Jones and A.L. Thomas with Casgob Deodi. Eiliad i'w thrysori a Casgob Deodi yn gwasgu pob diferyn o'r profiad unigryw yma, a llongyfarchiadau mawr iawn i David Jones ac Aled Llyr Thomas, y ddoi yn berchen ar y march arbennig yma yn dod yn fuddugol yn y dosbarth i'r Meirch Hŷn a'r cobiau Cymreig.
Match Wednesday is all about. What a spectacle we've had this afternoon, and a big thank you to all exhibitors and for you for showing the appreciation of all of the exhibitors. A dyna ni gweithio, dyna ni ddim hawdd i ddechrau yma y sioe gweithio. Y cofiad Gymreig, y meirch yma ar y gorau, a ffordd hen fawr o bobl yn wedi holl beth. A di diolch yn fawr iawn. Ond dydy'r cystadlu heb offer wrth gwrs. Good lad. Wel, David Jones o Frydfrafron ar Ngheredigion, llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Ti newydd ennill y stalwyn I hun yn y sioe frenhinol. Fawr iawn ti. Teimlad wel, dim un geiriau I disgrifio, really. Prynhawn I fel swclid yn y pop sales wrth casgob. Fi Alec Lir I pethau hanner un. Helon ni dad I prynu dyn ni gwared fe lot fwy o wedyn ni, ond erbyn hefyd ni'n diolchgar iawn o te. Allai credu bo chi. Nawr, thema na bencampwriaeth gyda ti. Ti'n edrych ymlaen I redeg rownd y Gylch enfawr yma to? Ffreu bach chi. Pob lwc I ti, David, a llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Llun y ddiweddglo ar ddosbarth cynta y Prynhawn. Ond megis dechrau mewn ffordd achos mae yna bencampwriaethau I ddod. Fyddwn ni symud mlaen nesaf nawr at bencampwriaeth y meirch gyda'r adran dy. A mae yna 4 fi'n credu yn cymwyso I ddod nôl fan hyn yn dos. Gall ddod, mae nhw'n gallu dod, ond gen I fel beth ddeith mewn nawr. Mae'n feddwl I still nôl yn dosbarth y meirch ar cerddoriaeth a then, Mae yn ychwanegu gymaint yn dywe. A beth oedd yn hyfryd fi'n credu, oedd y parch wnaethon nhw ddangos i'r gynulleidfa wrth fynd a roi sioe unwaith eto iddyn nhw, a pob un o'r ceffylau. Cofia, mae yna feirniad neu ddoi yn eistedd tu flaen I nhw, neu rhywun yn moyn parnu nhw. Odi, maen nhw'n bachu'r bob cyfle. Odi, a I fennu'r dosbarth fynd, mod I gael nhw fynd rownd o yn rhydd o'r presiwr o pwy gerdyn gafi. Allwn ni ma a tan ni'n ellu ddigon cymaint o siop ffenest yw'r wythnos hon. Odi, mae. Ond oedd y gerddoriaeth na'n twtch bach newydd I fi. Job da, Cymdeithas. Mae yn ychwanegu'n sicr. Weles I ti'n llefen, bron. Mae e'n gweithio, mae e'n tynnu ar yr emosiwn. Odi. Felly fan hyn nawr gyda pencampwriaeth y meirch, mae modd I 4 I gymwyso I ddod nôl. Y cynta'r ail o'r dosbarth meirch 4 I 7 mlwydd ddod. A wedyn ni y cynta'r ail o'r dosbarth I ni newydd weld. 3 dwi'n meddwl sydd wedi ymddangos. Diw'r ail o'r dosbarth iau heb dod yn ei flaen. Felly cynta'r ail o'r dosbarth ni newydd, y rhai hun dyn ni newydd wylio. Ac wrth gwrs Tony Side the Rebel enillodd y dosbarth i'r meirch iau. Dyna fe, Bwcam Lodge Daniel tu flaen I ni, a Gefil D, dasgodd past, casgob Deo D yn y llydd yr dosbarth yr merch hun. A trydydd beth wedes ti oedd enw fe? Tony Side the Rebel. The Rebel. A beth sy'n arbennig am y dosbarthiadau yma'r pencampwriaethau, wyt ti'n gweld y gorau yn erbyn y gorau, ac ti'n cael datgoffa di o'r safon sydd wedi bod yma yn ystod yr wythnos? Yn bendant. Mae yna ddigon o gynnwrf a chyffro wedi bod yma yn y Prynhawn, fel y disgwyl, gyda y meirch hun yn llanw y lle. A llongyfarchiadau mawr iawn I casgob Deo D ar ddod yn fuddigol, ond mae'r golygon nawr ar y bencampwriaeth nesaf, sef pencampwriaeth y meirch. A tlws coffa Dewi Jones, a mae yna gyfle fan hyn I 4 I ddod nôl, sef y cynta'r ail o'r dosbarth y meirch ifanca, 4 I 7 mlwydd ddod, a cynta'r ail o'r dosbarth blaenorol, 8 mlwydd ddod a throsodd. Fi'n credu mai 3 sydd wedi dod nôl. 3 sydd wedi, mae'r enillydd yma o'r dosbarth i'r rhai iau ac wedyn y cynta'r ail o'r meirch hun. Felly, ond digon o gystadleuaeth rhwng y 3 yma. A chi'n cael eich atgoffa chi o'r safon, yndych chi, sydd wedi bod pan ych chi'n gweld nhw ochr yn ochr a'i gilydd. Bendant.
As pencampwr yr cyffle ifanc yn ebol, bydde fe wedi gallu dyn ôl? Ond am eboles. Y meirch ydi o. Dim ond y meirch, pencampwriaeth y meirch. Right. Ote. Cyfle eto i bawb i gael gweld. Y rebo. Symud. Wrth y march Thorny Side Reflection. Gwrs yn cael ei arddangos gen Bradley Merrick, ond am berchnogaeth Peter Gray brydfa Thorny Side. Disgwyl gryf yn dod e. Oedd y march na. Nesaf ni gweld casgob deo di. Allan o'r march Gwenllan deo. A'r gaseg casgob Black Bess. A David Jones ac Aled Llyr Thomas yn cyd berchen ar y march. Bydd Daniel yn ail yn dosbarth y merch i Thorny Dran. Chi'n gwybod pa gwestiwn sy'n dod nesaf? Ble fyddech chi yn diosg yr het ac i ba gyfeiriad y fydda'r het yn mynd? Y march ddi i fi, casgob deo ddi. Wy'n cytuno ta falle na beth yn y llydd, y march melyn i fi. Y march melyn? The Rebel. Ie. Heledd, mae rhaid ni ofyn i ti nawr, ond mae dim ond yn deg. Na beth o ti moyn yn dife? O, fi'n gwybod. Setio ni fyny. Top tip, cerrar am ailin. Cerrar am ailin. Wel, ti'n bod, o ran y tegwch, ti'n teimlo fel dyle ti fynd am y tri bod na gynrychiolydd gyda pob un ohonyn nhw, ond mae'n nghalon ni yn mynd tuag at casgob deo di, mae rai fi gyfadde. Achos bod fi ddi dweud hynna, ie? Fi'n pwdi na. Wel, wy'n dysgu wrth drad y meistr fyny. Wrth y symud, mae rhaid gweud, fi'n credu mae David ddim yn ei fod yn iawn. David a Heledd. A Heledd fyd, ie, wrth gwrs. Sori, Heledd. Ond dyma ni nawr, y tri ochr yn ochr ei gilydd. Wi o hyd yn gweud twl poni bach a plentyn ar ei gefen yn y cylchyn, a bydde Heledd ddim yn dewis dim byd o'n y plentyn. O diw'n wir, Heledd? Na, wy'n dechrau gwella. Wyt ti? Ond ma na ieuenctid wedi bod yn y prif Gylch, a gwych oedd gweld gyda fach y trinwyr mae'r hiet bant iawn. Ond? I le eiff. Odi, mynd i fynd at casgob. Chi'n rhaid. High five, Div. Dyma ni. Y wen yn para i David Jones fyny yn dangos, a wy'n siŵr bod na wen yr un mor lydan gyda Aled Llyr Thomas hefyd yn cyd berchen ar casgob deo di. Oedd y David na i weld yn chip nawr yn dyn nhw. David. Dwi gen i ofn rwan bod y stori na yn gywir. Dwi wedi bod trio ffonio'n chwaer i jyst i checio. Gei di weithio ni blwyddyn nesaf nawr. Atgoffa ni o'r stori. Wel, fel i fi ddeall, mae David wedi prynu'r ebol yma yn ebol ifanc yma yn y seli, ac wedyn David eisiau prynu David gen Aled. Ac Aled yn deud, yn hytrach na arian yn swopio, gai siar yn y ceffil. A dyna ydy'r... Ie, wel ti checo dyd y war nawr. Gan bod ni'n gweud ar yr awyr, ti'n gwybod. Bydd pawb yn clebran amdani ddi, erbyn diwedd dydd. Ond newyddion gwych i David Jones ac Aled Llyr Thomas. Brwydr rhwng y gaseg casgob a'r march casgob yn y bencampwriaeth. Wel, be bynnag fydd yn digwydd fan hyn, fydd Philip Owens yn gwenu, dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr, ond mae rhaid i ofyn i ti, David. O'n i'n meddwl oedd Heledd yn gofyn i fi, wrth gwrs, sydd ddim yn trafod lot o gobiau. Ti'n gwybod beth oedd John yn edrych am, a pwy batrwn. Un peth sylwes i ddo, ac yn yfarnu trwy y dydd heddi, mae fe'n edrych am ebol neu farch sydd, lle ti'n bach fwy twt, yn bach fwy o ferth, mae fe'n ddyn neu boi. Yeah. A wedyn y cesig yn bendant, yn bach fwy o sgôp. Mae rhaid bod nhw'n fenyw ac yn bert a bla bla bla. Ond mae fe'n edrych am rhywbeth sydd at yma bach fwy o sgôp i gario ebol neu gario cyfrwy. Cytuno'n llwyr. Mae hwnna'n gryf, mae'n fyr. Popeth yn naturiol yn gryf yn bwyty fe. Ti'n gwybod, nerth yw e gyd yn y fe. A wrth gwrs, Gil Wobber yn mynd i Thorny Side the Rebel gyda Bradley Merrick. Wrth gwrs, wedi wneud sioe dda iawn, mae'n chwarae teg. Brad yn gallu rhedeg. Ydy, na, wy'n hoff o hwnna. Allan o'r march, Thorny Side Reflection ar gaseg Prynhawn Super Lady. Ond dyma'r seren.
A fel ni'n symud mlaen nawr i'r prif bencampwriaeth, a ar ôl beth o'n i'n trafod David bod y merch fod yn dwt ag yn gryf a'r gaseg yn falle tyma bach fwy o stretch arni ddi. Le ti'n meddwl bydd John yn beth i wyliga neu editoriol wi? Oeddi we'n fwy cysig yn ei fagu neu oeddi we'n fwy march, ti'n gwybod? Anodd gweud yn dwi? Mae John wedi magu cysig a meirch arbennig o dda. Yn bendant, oeddi. Wrth gwrs pan... There we are then, show your appreciation for Cymru i march gorau'r sioe 2025, Casgod Deiodi. Show your appreciation for the champion standing of the 2025. Nid ar chwarae bach mae cael gafel ar y wobr gynta yn y sioe fawr, ond yna'n union nath Casgob Deiodi. A dyma ni, llon gyfarchiadau mawr iawn i David Jones yn arwen ag Aled Llyr Thomas, cyd berchenog, yn ennill y march gorau y Prynhawn yma. And with the Sylwebaeth backs. Felly'r pencampwriaeth gwrywedd fydd nesa, a fan hyn fi'n credu bod y stoc ifanc yn cael dod nôl. Ie. Mae, jyst yn chwilio ond, dydy'r ebol heb ddod nôl. Since yesterday. Casgod Deiodi has also won the Society Gold Medal. Camp Praig, Isben Camp Praig gyda ni, dod i'r Gylch. Wel, mae weld bod nhw'n symud syth ymlaen i'r brif bencampwriaeth. Ydy, mae e. Felly maen nhw wedi hepgo'r pencampwriaeth gwrywedd. Wel, falle bod e wedi cael ei... Felly dos dim pencampwriaeth gwrywedd, maen nhw wedi mynd yn syth ymlaen i gwpan siwr Tywysog Cymru. Dwi'n meddwl falle bod y march wedi cymryd Fe nath e. Ie. Oedd y cyffyle ifanc ddim yn ebolysu o'n hyd, ydy fe. So, rhwng y ddoi farch oedd e, mae'r gystadleuaeth na wedi bod, boes. Yn naturiol. Mae rhaid ni ddal lan. After two fantastic days of competing, this is the highlight of any Welsh Cup season. I ni wedi cyrraedd pen llanw y cystadlu fan hyn ar Prynhawn ddydd Mercher gyda'r cobiau. I ni'n edrych ar bencampwriaeth y cobiau Cymreig. Dyma ni gwpan siwr Tywysog Cymru am cobyn gorau'r sioe. Ac i ni gwahodd y pencampwyr i gyd yn ôl fan hyn gyda'r adran y benywod a'r gwrywod. Wrth gwrs, dyma'r march enillodd ar y bencampwr gwrywaidd, Casgob Deiodi. Cyfle, a beth sy'n wych am hyn, yn ogystal â bod yn gystadleuaeth, ych chi'n cael eich atgoffa o bwy sydd wedi ennill ar safon hefyd. Cil bencampwriaeth fan hyn? Cil bencampwr gwrywaidd, sef Thorniside the Rebel. Ac wrth gwrs, y gil bencampwr benywaidd Geler Tywysoges Cymru. Felly, brwydyr rhwng y gaseg o Brydfa Casgob a'r march Casgob o Brydfa Fronarth, ac wrth gwrs David Jones ac Aled Llyr Thomas. Tipyn o gamp. Yn union, a dwi'n meddwl mi fydd Philippa Owens o Brydfa Casgob siŵr yn lwcus, yn hapus pwy bynnag bydd yn ennill. Fe fydd hi.
I ni wedi cyrraedd pen llanw cystadlu y cobiau yma ar Prynhawn ddydd Mercher. Dyma ni bencampwriaeth y cobiau Cymreig. Cwpan Siwr Tywysog Cymru. Rob Jones a David Oliver yn parhau i fod wrth yn ochr i fan hyn. Ac i ni yn gwahodd pawb i ddod nôl i fynd am y cobyn gorau eleni. Dyma byrdwn y gystadleuaeth arbennig ar bencampwriaeth yma. Y coron ar y Prynhawn yn dyfe, ar y coron y cobiau. Dwi'n teimlo'n nerfus yn ista yma. Odi, dwi ti yn dwi ti. And y gaseg, holl boblogaidd, a hon wedi cael tipyn bach o... Casgob de o di o'n blaen fyny. A John Kirk. Cael sgwrs bach gyda Stewart. I le chi'n credu eithaf yr het? Dwi'n meddwl y gaseg heddiw. Dwi'n cytuno am unwaith. Y gaseg. Chi'n mynd i am y gaseg. Wy'n mynd i fynd am casgob de o di. Iawn. Ond pob un o'r rhain heledd cofio yn heiddiannol iawn. Odi. A mae John Kirk yn magu'r ddau, wrth gwrs. I chi'n mynd gwybod? Yes. Hannah ag Eli Went, y ddwy chwaer. Eli yn... ffantastig. Am diwe. Hannah Owens yn arwen. Casgob Welsh Doll yn diwyngol. Wedi mynd trwyddo y dosbarthu. Pencampwriaethau a gael ei gyroni y gorau o'r cobyn Cymreig yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. Ac wyneb y gaseg yn fendigedig. Mae'n felys yn dwi. Ti'n gwybod, mae yn felys. Mae yna luniau fan hyn i'w trysori. A diddorol, yr is bencampwr yw'r ceffil ifanc. A'r is bencampwraig. Yr adran. So'r merched yn ennill hi. A chwiorydd. Chwiorydd, so Hannah yw'r hynna, hi sy'n berchen y gaseg, ac Eli y chwaer wedyn. Mae'r ddwy yn agos iawn, ac dwi'n gwybod Eli. A chi mae pan mae yn waith teuluol ac yn waith tîm, mae hwnna, mae'n golygu cymaint iddyn nhw, yn dwi, fel teulu. Wel, dyma'r bos yn dod rwan, as y wel chi, dyn ni'n gweld ar y blws o wewi bod y bos, Philippa Owens, mam Eli, ac a Hannah yn camu lawr trwy ganol y cylch. Wrth gwrs, mae'n rhaid bod hi'n cael llun yma. Dyna chi, cwpan Siwr Tywysog Cymru. Ac yn ddifyr am flynydde, dim ond os oedd y ceffil yn byw yng Nghymru, oedd yn gallu cael gafel ar y cwpan arbennig yma. Gallu di gredu oedd hwnna'n wir. A mae hwnna wedi newid nawr yn dweud. Newid yn sicr. Ysbia, dwi'n meddwl bod Philippa... Mae pob parch iddi, mae rhaid gweud mae wedi rhoi geni'r plant ma, wedi rhoi geni'r gaseg unfyd. Da iawn Philippa Owens, brydfa, casgob. A prif bencampwr, yr adran, casgob Welsh Doll. John Kirk wedi gwneud gwaith arbennig yma. Odi. Welsh Doll, 8 o oedran, 8 o od iwi, Gwenllan Deo y tad, allan o casgob penblwydd hapus. Ydyn maen nhw wedi bod yn luniau emosiynol, yn eiliadau emosiynol iawn i'r teulu y fam fyny a'r ddwy chwaer. A fydden nhw'n cofio prawn dydd Mercher 2025 am amser hir. Wel, teimlo bach yn emosiynol fi fy hun fan hyn. Wel, o'n i ddim yn mynd i weid mae dagre bach, ni gyd wedi cael dagrin bach trwy'r dydd, mae rhaid gweud, ond dyna beth mae'r sioe yn neud i ti, ynddo fe? A pan ti'n eistedd fan hyn, wyt ti'n magu rhyw fath o berthynas gyda nhw? Wel, wyt ti yn, yndwyt ti? Wrth i edrych arnyn nhw? Ie, os wyt ti ddim yn nabod y bobl yn bersonol, ynddo fe? Ni'n creu un trwy'r teledu, ond ie. Wel, mae yna mwy o gwmni yn ymuno ar teulu yn y canol y cylch. John Owens, Darno, a Ross Thomas, cariad Hannah hefyd. Rhywun arall i ddod? Os lle yn y cylch ma. A ti'n eisiau colli ar y cyfle yma? Ti'n bod pryn iawn yw'r cyfle yma. I gael sylw y byd. Ti'n gwybod, y teulu sydd yn wedi magu rhain a o barchu nhw.
Ydy Philippa wedi cael pencampwr o blaen? Do, oedd hi mor falch bod hi wedi gallu cael pencampwr traedd Mary Edwards i fam i dal yn fyw. Wrth gwrs. Efo casgo Brenin Dafydd nôl yn 2016. Ie, ti'n iawn. Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei gamfed. Profiad hynod o felys i unrhyw gystadleuedd yw codi i'r brig yn y Prif Gylch. Llon gyfarched y gwresog, casgob Welsh Doll. A dyna ni Hannah Owens yn arwen, yn ennill pencampwriaeth y Cobiau Cymreig yn 2025. I dal i dimlo'r emosiwn. Odw, fi'n tymlo'r un peth i wedi gwir. Mae'r gasegyn still yn dalad dy galon di rhyw ffordd, yn diwy. Mae rhywbeth amdano hon, mae rhaid gweud. Swynol mewn ffordd. Ac mae yn lun mewn ffordd o'r hyn sy'n digwydd y tu ôl i'r llenni. Wy'n siŵr bod na nosweithiau diwrnodau sydd yn mynd yn dy erbyn di. Os, digon o ddagreg a drefyd, fi'n siŵr. Yn union. Nid yr ware bach mae rhywun yn cael gafel ar gwpan siŵr tywysog Cymru. Mae bobl yn gofyn beth yw quality, tmod, yn sicr mewn caseg. Ac wy o hyd, oedd caseg gyda fi, oedd pawb yn gweud oedd hi'n naturiol oedd rhywbeth amdano ddi. A bobl yn gweud, mae'n disgwyl fel Liz Taylor. So Liz Taylor yn geffil, ti'n bod yn fenyw ac yn... a wy'n gweld hynna yn y gaseg hyn, mae rhywbeth yn swynol iawn amdano ddi. Sbia hon yn mynd, wan. O, drych. Sbia hon yn mynd. Heiddi bob gwobr. Mae'r wyner yna mor bert. Mae rhywbeth am y gweithio llyged sy'n dalad dy lygadu, wel yn lygadu. Ydy, a mae'r casgob Welsh Doll a menw perthnasol. Ydy, Doll i wyfyd, ydy. Pan ych chi'n gweld y teulu yn casglu at ei gilydd, mae hwnna eto'n atgoffa o gymaint o waith tîm yw magu. A casag ebol yn bendant, Ond pob parch i'r ddoi ferchyn, wi ddim wedi cael dagren to, a maen nhw'n gwybod y gêm. Maen nhw'n gwybod bod lluniau i ddod, mae'n rhaid cael y popeth yn daclus ac yn deud i fynd i gael llun. Dwi ddim wedi rhoi lan gweithio to. Ti'n gwybod? Na. A i fod yn deg iddyn nhw, mor hyfryd yw'r gaseg yma, dyw ddim wedi bod yn hawdd i ddangos. Mae'n digon o dan yna. Yn gynharach yn y dosbarth, dwi'n meddwl i'r gaseg yna sathru ar traed. Hanna rhyw dwsin o weithiau. Dwi'n cael, oedd hi fel na hi. A dwi'n siŵr, ond gobeithio bod gen i steel toe caps fewn. Ond mae'n mynd i fod yn eiliad melys iawn nawr, a chyfle gwych i Hannah Parr i gael sgwrs gyda'r enllydd. Well, Hannah Owens, Ellie Owens and Mum Philippa. I bet when you woke up this morning you did not think this was the way it was going to end. No, not at all. And Dad still sat at home watching the telly. He's got here. No, he's got here. He was allowed to come. We told him he got to. So, Philippa, you have two homebreds with two homebreds in the ring. I don't think anybody else can tell us how this feels other than you. It's a bit surreal. It's a bit more than just what you dream for. It hasn't sunk in yet, has it? Not really. And Cascab Deodee being male champion, I just can't believe it. It's the day dreams are made of, isn't it? Yeah. It's years, but it's... Oh, today's been just fantastic. I don't think I've ever seen you so speechless, Philippa. Hannah, you said you'd never won a red rosette before this morning. Not in here, no. You've just won the George Prince of Wales Cup. I did it. Honestly, it's like the best feeling in the whole world. And
couldn't do it without this. This is like my pride and joy, and these that have all made this happen. It's a massive team effort. There's loads of people behind the scenes, but we're going to party. We are going to party. I'm sure you are. Ellie, your sister's crying her eyes out behind there, hiding behind the mare, holding the foal. Girls, you ran like the wind, and this mare really did put on a show. We cannot congratulate you enough. Good luck for what you have left this week, but do enjoy this moment, every second of it. Stay on cloud 9. Thank you, Anna. Young children, I would ask that they would be accompanied by an adult, if possible, we put Helen on the lead, and then we get the children sorted. Right, children? Right. Wow. So A dyna ni am ddiweddglo yn ddathliad deuluol y ddwy chwaer wedi rhoi o'i gorau a'r gorau wedi sicrhau bod casgob Welsh Doll yn mynd ar prif bencampwriaeth gyda'r cobiau. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw fel teulu. Newn i'ch gadael chi am heddi am Prynhawn ddydd Mawrth, ond edrych ymlaen yn fawr iawn i fod nôl gyda chi fori. Rob a David, diolch o galon i chi'ch droi am eich cwmni hefyd. Diolch i nôl. Diwrnod ffantastig chwarae teg, wedi mwynhau yn fawr iawn. Gwych. Da grefyd. Wela chi fori am 8 o'r gloch. Diolch am eich cwmni. Okay. Right, okay. Some more still coming in.